Buenas noches. Welkom dän Harn sien Hus. Hia es Freid to sennen. Un ekj docht doaraun, wie han Jesus, soo wie sellen emma reed sennen, dän Harn to lowen. David säd daut en Psalm. Hee säd: "Mien Mul saul nie nich opphieren, dän Harn to lowen. Un ekj well emma reed sennen, dän Harn to lowen." Soo, wan wie daut doonen, wan wie dän Harn lowen, hee haft Jesus en dise Welt jeschekjt, daut wie kjennen jerat sennen, wan wie am lowen, fa wie haben eene groote Uasoak, wie kjennen bloos dankboa sennen. Un doatoo en Worship, wan wie am lowen, em Nomen von Jesus. Amen. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente, de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Bienvenido, Help, wiels du best de Nomen, waut äwa jieda Nomen es. Du best de Kjennich, waut äwa jieda Kjennich es. Du best de Har, wua wie ons bäden doonen un sajen: Soo woat et sennen opp Ieed, soo aus du jesajcht hast. Un daut woat derchjefieet woaren. Wie stonen aus de Kjoakj, wie stonen ons toop. Un han eent es kloa. Wua Eenichkjeit es, doa es Krauft. Un wua de Jeist Gottes es, doa kjennen Dinja veendat woaren. Un daut es, wua wie soo dankboa fa sent. Hia es daut en Markus 11, Varsch 22 sajcht daut, Jesus auntwuad un säd: Hab Gloowen aun Gott. Ekj saj junt de Woarheit. Wäa to disen Boajch sajen wudd: Häw die opp un schmiet die en daut Mäa, un em Hoat nich doaraun twiewelt, oba jleeft, daut daut passieren woat, woat daut kjrieen, wuano hee frajcht. Doawäajen saj ekj junt, om waut emma jie bäden, jleeft daut, jie daut kjrieen, un jie woaren daut haben. Hia es een sea grootet Dinkj bie, waut ekj hia seenen kaun. Jesus dreit trigj no siene Jinja un säd: Ekj hab mien Poat jedonen, oba nu es daut jun Poat, daut jie jleewen doonen. Nu es daut jun Poat, daut jie am fa de Haunt jäwen. Nu es daut jun Poat, sajcht hee. Wäajen dit, waut jie jrods jeseenen haben, bloos daut jie weeten, un hia soo wia Jesus doa to dän Fiejenboom jesajcht: Wan du nich Frucht brinjst, dan woascht du doot gonen. Nu haben de Jinja daut jeseenen, dee wia doot jegonen. Nu räajen de Jinja sikj opp un säden: Waut jeft et noch aules? Dan sajcht Jesus: Nu jeit et no junt. Waut well jie met dit doonen? Un daut es, waut ekj vondoag well sajen, daut Wuat Gottes mott ver onse Uagen läwen, dan woa wie veendat woaren. Oba nu well ekj hia de latste Varsch läsen, wua wie bäden. Daut sajcht, es dit Varsch 26. Oba wan jie, Varsch 25 hia, sorry. Un wan jie stonen un bäden, un jäajen wäm waut haben, dan sell jie däm daut vejäwen, daut jun Voda em Himmel junt june Fäla uk vejäwen kaun. Oba wan jie nich vejäwen, woat jun Voda em Himmel junt june Fäla uk nich vejäwen. Weetst, wie aus Kjoakj, wie bäden dise 21 Doag fa dree Dinja. Wie bäden fa mea, oba dree Dinja, waut de Har mie wiesen deed, ea wie aunfangen deeden. Daut ieeschte wia, waut de stoakje Leida woaren sennen, tus un heim. Stoakje Leida en de Kjoakj. Daut tweede es, daut de Government woat veendat woaren. Jesus woat kjennen rutdachen ut de Government. Daut dredde es, daut onse Jugend woaren soo omfieet woaren, soo aus noch kjeenmol ea opp dise Ieed es passieet. Un dit sie ekj soo dankboa fa, waut dit woat passieren. Ekj meen, wie haben Gloowen aun. Oba weetst du waut? Eent es, wan wie dit wellen seenen, daut brukt, daut de Kjoakj Buße deit. Daut brukt, daut de Kjoakj Buße deit. Wan dee nich woat Buße doonen, dan sajcht Jesus, dit, waut jie ieescht doa hieren deeden von mie, wan jie irjentwaut jäajen eenen aundren haben, sajcht hee, dan doot nich jleewen, daut daut woat passieren. Dit es, wie motten ons em Spieejel nenkjikjen, sent wie irjentwua oajch jegonen? Wan wie Buße doonen un dan woaren aunkomen, dan kjrie wie daut, waut wie bäden fa. Soo, nu well ekj daut gaunz ieeschte, waut wie wellen, wan wie hia aus de Kjoakj sent, jieda eena, wäa hia bennen es. Wie sent eene Kjoakj, waut doa jleewen doonen. Oba eene Kjoakj, waut doa jleewen deit un nich Buße deit, halpt nuscht. Eene Kjoakj mott Buße doonen, toom verwoats komen. Wie seenen daut emma wada. Wie seenen daut em Oolen Tastament, wan de Israeliten nich Buße deeden, dan jinjen dee unja. Dan wieren dee unja een Volkj, waut an bedrekjen deed. Doawäajen es daut wichtich, daut wie Buße doonen. Un wie woaren krakjt nu jrods, daut ieeschte woa ekj hia soo kjlien Stootje stell sennen, dan kaun jieda eena hia bennen aun denkjen, aus du irjentwäm jäajen waut aundren hast, ooda aus die fält, daut du Buße deist. Un daut tweede, dan woa ekj met junt toop bäden, daut wie woaren Buße doonen. Fa waut wie de latste poa hundat Joa, wua ons Volkj es jewast, wie woaren Buße doonen. Un daut dredde es, daut woa wie bäden, daut daut passieren woat, waut wie bäden woaren. Amen. Soo, ekj woa een Stootje stell sennen, du bedenkj dien Läwen, wan du west han fa dien Läwen, daut Gott saul die beauntwuaden, dan woascht du ieescht mol Buße doonen. Un wan du hast Buße jedonen, glory to Jesus. Thank you, Jesus. Wan du irjentwäm weetst, waut du motst vejäwen, Doa am vejäwen. Wan du Gott siene Krauft en dien Läwen west seenen. Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut du een Gott best, waut die vejäwen deit. Un ekj kom en dän Nomen von Jesus Christus, ekj kom un ekj saj, wie aus Volkj, wie deemootjen ons ver die un wie doonen Buße. Wua wie haben ons soo stolt jedonen un jleeft, wie kunnen met onse ieejne Krauft gonen. Wie doonen krakjt nu jrods, wie doonen Buße un wie sajen aus Kjoakj, waut de latste poa hundat Joa, wua wie ons haben selfst een System utjedocht, waut doa wudd schaufen. Un haben opp eemol jeseenen, ons fält daut aun die. Soo wie sajen, wie doonen Buße un wie sajen, krakjt soo aus Moses deed. Moses jinkj un deed Buße fa daut israelitische Volkj. Daut dee sikj aun soo weinich Gloowen hauden, daut dee emma wada sikj vesindjen deeden. Un krakjt soo jrods doo wie nu Buße. Un sajen, wie woaren romdreien. Wie woaren een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben. Halleluja. Thank you, Jesus. Okay. Nu Markus 11, wua ekj krakjt säd. Hee sajcht, wan jie haben Buße jedonen un jie daut jleewen doonen, dan mott daut passieren. Soo, nu woa wie bäden fa daut Launt. Un wie woaren Gloowen haben, dit Launt woat een christlichen Leida haben, dise Staut woat een christlichen Leida haben, un dee woaren Jesus opphäwen, soo aus noch kjeenmol ea. Amen, halleluja! Thank you, Jesus! Come on, halleluja! Dankscheen, Jesus, halleluja. Halleluja, dankscheen, Jesus. Ekj fruach dän Harn, waut fält en daut Launt, waut es de näakjste Staup? Un emma wada un emma wada un emma wada bäd wie fa daut Launt, fa Mexiko. Wie jleewen emma wada, daut Launt, daut woat veendat woaren. Un wie jäwen nich opp met jleewen un wie jäwen nich opp met spräakjen. Oba ekj sach daut sea kloa. Wie holen waut ut de Jeistawelt rut, waut daut Launt woat veendren. Un ekj fruach dän Harn, waut es daut? Dan sach ekj gaunz kloa, woo Gott een Enjel raufschekjen deed. Un de Enjel, dee haud eefach soo de mexikaunische Flagg wada aunjetrocken. Un Gott säd, hee haft urgent een Enjel raufjeschekjt fa Mexiko toom kjamfen. Oba ekj sach daut sea kloa, Christen ooda nich Christen, de Enjel säd, ekj woa bloos Jerajchtichkjeit en Haunt nämen, oba daut toop woa wie daut Launt jewennen. Ekj hieed daut sea kloa, de Enjel säd, wan doa Christen sent, waut dit hieren, see sellen äa Läwen werkjlich sea bedenkjen. Dee sellen werkjlich kjikjen, aus see irjentwua mank sent, wua see nich wellen mank sennen. Wiels ekj sach, daut de Enjel haud een grootet Massa un hee säd, Onjerajchtichkjeit woat to Sied jeschauft woaren. Onjerajchtichkjeit woat to Sied jeschauft woaren. Daut sach ekj sea kloa. Un dan woat daut utenaunda jedeelt un Onjerajchtichkjeit jeit nich bie een. Un ekj sach daut sea kloa. Utlenda wellen hia en Mexiko schaufen, oba dee kunnen nich, wäajen doa woat jewaultich sea Hexerie un väle Jeltkosten jebrukt en dit Launt, toom daut daut nich kaun von besieden aunkomen. Oba de Herr säd, ekj sie groot jenuach toom daut doonen. Un daut jleew wie. Aule witchcraft, daut es nuscht jäajen ons Voda, fa waut dee woat en dit Launt doonen. Un wan wie derch dise wieda de Doag, waut wie fausten doonen, wan wie ons bekjikjen, wan wie ons Läwen bekjikjen, wan doa irjent waut es, wua wie nich wellen met aungonen, dan woa wie rut bie. Wan daut es Tiet, wan ekj weet, daut dit es nich een Dinkj, waut hia bloos jesajcht es, dit woat passieren, doa sie ekj mie 100 Prozent secha. Un ekj spräakj daut äwa dit Launt. Un ekj bäd, dit Launt, daut woat soo passieren, aus du jesajcht hast. Dan sach ekj sea kloa äwa dise Flagg, Gott sien Odem kjeem opp Mexiko, opp de Flagg. Un ekj bäd, daut dien Odem, ekj vetru daut, Mexiko woat veendat woaren, wäajen wan du doa noch Odem deist, Daut es jeseenen, daut es jehieet un daut veendat. Un wie jleewen daut, wie jleewen daut äwa Mexiko, daut dit Launt woat veendat woaren, no dien Wellen nu, un de Mexiko woat jesäajent sennen en Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Come on. Come on. Mexiko fa Jesus. Halleluja. Daut woat mie nich jefaulen, oba daut woat hia. Mexiko fa Jesus. Come on. Halleluja. Jie waut online horchen doonen, waut von de States horchen doonen, un von Kanada, jie woaren boolt motten een Paus haben, mexikaunischen Paus. Wiels Mexiko woat soo väl bäta sennen aus june Lenda. Nu woa jie en Mexiko mol nenkomen, dan woa jie nich nenkjennen. Come on! Halleluja! Oba weet jie waut? Jie kjennen wada komen, jie ons met besieekjen, wiels wie sent sea stoakjet Launt. Fa Jesus, amen! Halleluja! Woo! Jesus, Jesus! Ekj doo mie beprowen, ekj Mexican citizen sie, nä? Wäa haft sikj noch beprowen? Come on! Halleluja! Daut es een goodet Launt. Jesus Christus woat veharlicht woaren. Dankscheen fa waut du hast brucken loten. Ekj weet nich, dit wia prophetic. Okay. De näakjste woa wie bäden. Ekj saj hia, ekj bäd wada fa junt. Weet jie, ekj doo zemorjes emma, waut ekj nu bäden doo. Ekj bäd fa dise dree Dinja. Un ekj saj de Jugend, un dan saj ekj een Jugend, dan saj ekj noch een Jugend, dan saj ekj noch een Jugend, dan saj ekj noch een Jugend. Un dan bekjeem de Ieedbaul voll Jugend. Un de Ieedbaul, dee wort gaunz jeel-blank. Un dan säd hee, ekj woa en de Jugend waut bennen doonen, daut woat pure sennen, daut woat holy sennen. Un doa de Jedanken von Lost, doa de Jedanken von irjentwaut Schwienarie opp dise Ieed, daut woat gaunz gepurified woaren. Dee woaren een reinet Denkjen haben. Un ekj sach, daut wie de Jugend von eenen dän aundren aunstekjen deeden. Bloos daut jie daut weeten, un Jugend, waut hia bennen sent. De Har haft junt beroopen toom gonen. Un daut jie woaren aundre Menschen, jie woaren eene Tiet beläwen un daut woat gaunz en Korten sennen. Daut Jugend woaren komen froagen, waut meent dit? Waut meent dit? Je bäta see dreid, je bäta studieet, je bäta kjikjt, waut de Bibel sajcht, nä? Wan de Jugend woaren halpen komen, daut dee woaren sajen, dän Harn sien Hus, en dän Harn sien Hus sent Bestomkjap. No, dee woaren sajen, dän Harn sien Hus sent Jugend, waut de Bibel kjanen doonen. Dee haben sikj opp dit Wuat veloten. Dee doonen däachlich hia bennen studieren. Wan wie doa aunkomen, dan, dee jäwen ons von daut Wuat. Weetst du waut, Jugend? Jie haben soone goode Jeläajenheit en dit Wuat bennen studieren. Un seenen, waut de Har fa junt haft. Doot daut nich jlikjjeltich nämen. Please. Weetst du, jie woaren een grootet Woakj, waut opp dise Ieed aunstekjen derch junt. Oba nu jrods, lot wie bäden fa de Jugend. Krakjt nu jrods. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, fa de generation, waut du hast. Un ekj dank die, Jesus, daut du hast eene stoakje generation. Un ekj hia bloos, wan ekj fa de Jugend bäden well, dan hia ekj bloos, ekj saul sajen, freit junt em Harn. Jugend, freit junt em Harn. Halleluja. Wua emma Jugend sent, daut hia, freit junt em Harn, hat june Freid em Harn. Un lot nich von daut loos. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un ekj bäd jieda Jugend, waut daut kaun lieren, siene Freid en die to haben. Siene Freid en die un aun die to haben. Thank you, Jesus. Un ekj bäd, daut nuscht, waut de generation trigjhoolt, fa een Viegonen fa die. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un ekj bäd, aule Jugend, waut du äwahaupt noch nich Jesus kjanst. Ekj bäd, daut dee woaren Hopninj sennen. Woo! Daut dee woaren Licht sennen. Yes. Un dee woaren sajen, du hast äwahaupt noch waut Bätret. Ekj bäd, daut dee woaren komen. Un dee woaren von Heim komen. Ekj saj, dän Hunga, waut see haben, dän woaren see bloos no die dreien, Jesus. Un dee woaren die finjen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un ekj bäd fa de Jugend hia bennen. Ekj bäd, moak junt reed. Nu es de Tiet fa junt toom reed moaken, fa jie woaren doll Jugend sennen un daut woat halp väl. Thank you, Halleluja. Jesus. Halleluja. Moak junt reed, et es eene special Tiet fa junt. Un ekj bäd in the name of Jesus, Krauft, Moot, Sechaheit, Fräd un protection äwa jieda een. In Jesus' name. In Jesus' name. Moot. Thank you, Jesus. Halleluja, Thank you, halleluja. Jesus. Un ekj bäd fa de boards, de Menschen, waut doa bowen sent. Yes. Ekj saj, wan doa sent Kjneeen, waut doa flautren, waut doa meed sent. Dee sent meed von emma wada oppstonen. Ekj saj, jeff nich opp. Häft de flautje Kjneeen wada opp un stot opp, daut jie jewonnen haben. Jie sent mea aus Äwakoma. Jie sent mea aus Äwakoma. Nämt daut aun, jleeft daut. Fäat derch. Thank you, Jesus. Un ekj bäd fa dee, waut doa äwahaupt nich die kjanen. Ekj bäd, daut dee woaren die kjanen lieren, diene Leew. Nuscht woat an sest trakjen aus diene Leew. See woaren sikj nich ut de Hal rutjruwen, oba diene Leew woat an doa rutholen. Thank you, Jesus. Ekj bäd fa Fräd, fa dee, waut en Angst läwen, bäd ekj Fräd. Dee, waut en Depression läwen, bäd ekj, daut dee woaren Deliverance kjrieen un dee woaren doa rutkomen un dee woaren die veharlichen. Thank you, Jesus. They will have a sound mind. Thank you, Jesus. They will hear your voice. Ekj bäd, daut sent onse Famieljes, daut sent onse Frind. Wie haben daut Rajcht un wie jleewen dit. Thank you, Jesus. Halleluja. Halleluja. Woo! Soo, nu hab wie daut jedonen. Wie jäwen nich opp, bat wie daut seenen. Un wie seenen noch, oba wie woaren noch mea seenen. Amen. Soo, wie woaren wieda aunbäden. Besonda daut latste Leet hia, un soo, wie woaren ons bloos nenjäwen un wie woaren worshipen. Wiels hee es daut wieet, om jeloft to woaren. Un doawäajen woa wie daut latste Leet, wie woaren ons nenjäwen, wie woaren ons hanjäwen. Un daut jie bloos reed, jieda eena, wäa hia bennen es. Ooda jie waut online kjikjen doonen. Sinj soo met, aus wan jie direkt to dän Harn räden doonen. Sinjt de Wieed fa jun Harn. Un jie woaren seenen, daut jun Läwen gaunz woat shiften. Halleluja. Thank you, Jesus. Come on. Come on. We receive it. Yes, okay, let's do it. Let's do it. Wie woaren Leet worshiping. Worship team, wie fangen to worshiping un wie woaren seenen, waut de Har woat doonen. Wie expecting von die, daut doa woaren Menschen veendat woaren un daut woat hia bennen aunfangen. In Jesus' name, come on, hallelujah. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Come on. Jesus. Jesus äwa aules. Amen. Wan Jesus äwa aules es, dan meent daut aules es unja Jesus. Dan meent daut nuscht, waut wie opp dise Ieed doonen, sell wie hecha achten aus onsen Voda. Amen. So welcome en dän Harn sien Hus. Aula excited, aula brow, aula stoakj. Come on. Sent aula stoakj met 21 Doag fausten un bäden? Come on. Stoakj derchfieren. Weet jie, de ieeschte, waut dan? Ekj jleew daut daut de ieeschte, probably about 8, 9, 10, no, oba de ieeschte 11 Doag, dan talt eena woo väl Doag eena haft. Dan no de 11 Doag talt eena woo väl daut noch fält. Amen. I don't know aus jie daut uk soo doonen, oba dan fangen wie daut rauf to talen. Like, woo väl fält doa noch? Oba weet jie waut? This is awesome, nich? Daut jeit scheen, wie sent stoakj em Jeist, wan daut Fleesch sikj nich gaunz emma doonen feelen deit. Mie wia vondoag een bät tough, oba ekj bie daut fein derch. Weet jie, onse Moag un aules, dee well aun, aun, miau, miau, mie jankat waut, mie jankat waut. Dan saj ekj, nä, nä. Un dan sent wie stoakj, fieren wie daut derch, nich? So, yes, mie felt hia en to bie, hee haft aul aula aunjeschräwen toom en 1. Februar, nich? Wäa es en 1. Februar? En 2., wanea es et? Aunjejäft. Oba haben see aul meist aula? Wie haben noch nich, nä? Oh jo, jo. Oba besonda wan jie fausten, dan hab ekj doa noch nich aunjejäft, wie daut soo picanha sent. Come on, jo. So, wie wellen celebraten bie ons sien, waut hee buten es, waut hee frie es, dän 2. Februar, dän ieeschten. Es de ieeschta? Jo? Okay. Oba waut jie een bät woaren aunjäwen, daut dee weeten, woo väl Äten dee sellen kjeepen. Jo, wäa nich äten well, dee kaun no däm Äten komen, dan kost daut nich. So, dan woat Testimony sennen un wie woaren hia Worship un Testimony haben. Oba wan jie wellen toom Äten komen, dan mott jie een bät aun Lena sajen. Wan jie vondoag, wan jie noch nich haben, dus vondoag ons es noch eene Chance, kjenn jie Lena daut noch sajen. Morjen uk noch? Okay, morjen es uk noch Chance, okay. Sea goot. Un eemol, wan wie sent noch soo waut, sent jie aula welcome hia. Krakjt nu, wan jie nich jefaust haben, jie sent welcome hia, sent noch soo waut, dan woa wie dän Fast Breaking hia. Un wie woaren, woo väl Klock, wua wie hia sent? Haulf 6, okay? 5:30, woa wie hia sent. Un wie woaren hia scheene Tiet haben. Un woaren Supp un Sandwich haben, so ekj frei mie doatoo. Un dan noch, Christma well noch Tamales brinjen, nä? Burritos? Come on. Waut fa mie uk een? Bät root? Special, come on. Yeah. Woo! Jo, daut woat sea scheen gonen. Soo, weet jie, wie freien ons fa Menschen, waut dee äten doonen. Wie doonen aula äten, oba wie freien ons besonda, wan wie een Stootje nich haben, daut wie daut kjennen doonen. Ekj jleew, wan june Kjinja grunzen doonen von Äten, un daut dee een kjlien Stootje fausten woaren, dan woaren dee nervös mol grunzen. Weet jie, dee denkjen doa nich mea aun grunzen, wan dee weeten, woo scheen daut Äten schmakjt, nä, nä? Nu, ekj wudd een Wuat fa mie haben, ekj wudd nich grunzen, wan ekj mie entscheiden deed, ekj well äten. Weet jie, daut es nich, ekj mott nich, ekj entscheid mie, ekj well nich. Oba ekj frei mie sea, dit es een sea goodet Dinkj, ekj jleew, Fleesch, weetst, Fleesch mott wie to Sied saten, wan wie wellen some Dinja doonen. Un I guess daut gaunz, eent von de gaunz baste, waut daut schaufen deit, daut es derch Fausten. Doawäajen seenen wie daut em Oolen Testament, wan de Menschen ieescht Buße deeden, ooda wan see irjentwaut wullen doonen, dan deeden dee fausten. Daut es fausten, doonen dee sikj deemootjen, bäden, doonen dee sikj connecting met Gott. Un doawäajen, wan wie ons deemootjen un am aunbäden, dan woa wie wausen, nich? Fausten moakt ons wausen. Come on. Un ekj frei mie fa junt aula, waut jie daut aul haben, waut hia derchjefieet, un wie woaren doa wieda. Soo, wie wellen vondoag hia met de Bootschoft verwoats gonen. Ekj frei mie aul. Vondoag woa wie een Wuat haben, waut de Herr sajen deit. Oba ekj well hia bloos een poa Wieed sajen, hia un soo. Eent es, waut mie vondoag dän Dach een kjlien bät een Licht oppdachen deit, wua ekj seenen kaun, daut wie aus Elren met Kjinja toop, woaren some Dinja motten veleicht een bät shiften. Waut es daut een Dinkj, waut wie woaren motten shiften, waut ekj hia seenen doo? Wie seenen, daut Kjinja sent vondoag dän Dach, dee sent nich mea gaunz soo wellich to serven aus de Elren. De Elren doonen dolla serven aus de Kjinja. Un ekj wist nich krakjt, okay, waut es doa un soo? Wuarom wellen Kjinja nich gaunz soo sea serven? Un nu haud wie latst wie een Pastor Meeting un wie säden, okay, waut kjenn wie bäta moaken? Waut kjenn wie dit, daut wie aus Kjoakj woaren stoakja woaren? Un dan säden dee doa ons waut doa bowen sent, dee waut de Kjinja lieren doonen. Dan säden de Kjinja, wan dee waut jäwen doonen, waut dee sellen some waut doonen, dan froagen dee, waut woa wie kjrieen? Daut jeit emma about a gift. Dee wellen nich mol een Bible Story horchen, because waut woa wie kjrieen doafäa? Dan docht ekj opp eemol hastich, Kjinja waut jäwen fa Bibel läsen, woat bie ons nich mea passieren. Dee sellen en Läwen aunkomen met daut Wuat, nich wäajen Jelt. Un ekj saj kjeen nich bie, ekj hab krakjt soo jedonen. Oba weet jie waut, wie lieren Kjinja opp eemol hastich, daut jeit aules aun, du motst waut kjrieen, wan du nich waut kjrichst, dan woat dee daut nich doonen. De Kjinja komen aulsoo dit aun. Wan dee some waut sellen doonen, dee komen hia nenn, waut saul ekj doonen, waut woa ekj doafäa kjrieen? Daut es nich mea een Hoat, waut een deenet Hoat es. Un ekj saj junt bloos aus Elren, aula toop met mie toop. Veleicht mott wie some Dinja shiften en ons Läwen. Daut onse Kjinja daut seenen doonen, daut jeit nich om Jelt, daut jeit om leewen Jesus. Daut ekj am leewen doo. Un weet jie waut, Anna un ekj haben sea von jerät, waut jie lat sajen deeden. Wie säden, onse Kjinja motten lieren deenen. Dee motten lieren, daut dit actually es toom deenen. Wie doonen Gott leewen, doawäajen doo wie deenen. Un wie doonen nich deenen, wäajen wie ons waut wellen vedeenen. Dee haft daut aula jedonen, nu doo wie deenen. Amen. Soo, un dan opp eemol hastich, wan wie dee waut wellen jäwen, gaunz fein. Oba wan wie dan Kjinja jäwen, daut dee sellen en een Joa Bibel derchläsen, wie jäwen dee 100 Dolla, weet jie waut? Wiels, ekj saj bloos, ekj wia emma, ekj docht, wow, what a great idea. Oba ekj sach opp eemol hastich, dit bekjemt opp eemol, dee wellen bloos aulawäajen waut nämen. Un ekj saj bloos, wan et bie junt nich es, well, praise the Lord. Weet jie waut? Well, verwoats gonen. Oba wan et es, veleicht hab wie some Dinja een bät shiften. Dan woa wie seenen, onse Kjinja woaren wada dolla aunfangen to deenen. Jleew jie daut? Doa sie ekj gaunz krank. Ekj jleew daut es, hè? Un wie dochten aula, wie deeden een goodet Dinkj. Un opp eemol seenen wie de Tookunft, wua daut doa rut von kjemt, daut, nu kjemt daut bloos aula om wäajen Vedeenst. Un weet jie waut? Daut es een fria Wellen, waut wie daut doonen. Amen. Soo, un jie Kjinja, wan jie daut hia nu aul schwoa haben, jie denkjen, ha, waut mien Jelt, waut ekj saul kjrieen. Weet jie waut? Doa woa ekj waut met jie, de Elren doa kjrieen. Veleicht some von jie Kjinja woaren sajen, ah, hey, waut prädicht dee doa? Weet jie waut? That's okay, that's okay. Amen. Amen. Daut du daut deist, wie west daut von Hoaten. Du best eefach brow. Un weet jie waut? Wan jie daut doa doonen, bie de Kjinjakjoakj doonen, daut lieren dee nich bie de Kjinjakjoakj. Daut lieren dee tus. Du, bie de Kjinjakjoakj kjemt daut rut, waut dee tus jelieet haben. Ekj weet, some Dinja, wan onse Kjinja, wan dee eent waut doonen, dan denkj ekj soo, oh shit, ekj weet nich, von wua daut kjemt. Daut kjemt von ons tus. Daut kjemt nich doa bowen, waut dee doa lieren doonen. Daut kjemt von tus. Jo, doonen dee doa bowen sea goode Oabeit, sea, sea feine Oabeit. Oba ekj saj, daut woat een Dinkj motten sennen, daut wie woaren wada aum Leew faulen met daut Wuat. Eena säd, waut ekj hia sach, ekj sach, daut wua de Glob aunjestekjt wort von de Juden, un daut woat brucken, daut dee aum Leew faulen met daut Wuat. Daut dee aum Leew faulen met daut Wuat. Un sajen, dit Wuat es daut eewje Läwen, come on! Un dan woa wie opp eemol soo, woa wie veendat woaren von bennen. Dan kjemt daut rut. Un dan woa wie daut opp eemol seenen, wan some bie ons waut froagen un sajen, waut meent daut doa bennen? Oh, dit sach ekj latst läsen, dan woa ekj, nä, dit es waut et es. Dan woascht du no Hus gonen, dan woascht du nenn. Weetst du waut, eensmol es et fein, wan die some waut froagen deit, nä? Mie haft ieescht mol wäa waut jefroacht, ekj saj, ekj weet nich, waut daut meent. Oba ekj no Hus. Un dan denkj ekj, daut gaunz schlajchtste es dan, wan du Google sieekjen deist. Ekj saj nich, daut Google ons nich halpen kaun. Oba daut Wuat, wan du doa nenn kjikjst un sajchst, waut meent daut hia bennen? Dan opp eemol hast du, woat daut nich een Google-Dinkj sennen, dan woat daut een perseenlichet Dinkj sennen. Wan du dan woascht daut näakjste Mol wäm confronten, ooda dee woat die confronten met something, dan woat doa Krauft bennen sennen, because du hast daut selfst en die bennen nenjenomen. Weetst du, sent some Dinja, kjliene Dinja. Oba dit docht ekj soo, dit wia mie bloos sea, sea wichtich jeworden. Ons Läwen saul dolla sennen een Deena Läwen, nich? Ons Läwen saul dolla deenen, wie wellen friewellich waut doonen. Un dan woa wie opp eemol seenen, waut es gaunz Glob, waut veendat woat. Un weetst du waut, daut fangt hia aun, krakjt met ons Elren. Ons Elren fangt daut aun, un dan jeit et wieda no de government. Un daut brukt friewelje Deena sennen. Un ekj hab aules omsonst doonen, nich mol veleicht. Oba daut woat aula rutkomen, wan wie onse Kjinja woaren lieren deenen. Dan woat et aula rutkomen. So God is so good. Un ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen, daut wie daut woaren doonen, wie onse Kjinja woaren lieren. Un daut es, waut Ona säd, daut jistren, un mie noch soo aum Denkjen. Daut sajcht em Oolen Testament, sajcht daut, schopt june Kjinja opp met Gott sien Wuat. Wan jie reisen doonen, ooda wan jie tus sent. Wan jie zemorjes oppwaken doonen, ooda wan jie dollajen doonen. Schopt dee opp met daut Wuat. Waut brukt daut, daut wie dee lieren doonen? Daut wie dee lieren doonen. Un dan woat daut Läwen veendat woaren. So, Halleluja. God is so good. Un soo well ekj uk sajen, eena säd, waut wie onse Kjinja dan lieren motten, wan wie dee waut jäwen, dan, ekj weet nich, hia woaren uk rein aula, oba ekj doo onse Kjinja, I mean, ekj doo nich mol soo sea aus Ona haft daut noch väl dolla jelieet, oba wan wie onse Kjinja waut jäwen, dan mott wie dee lieren, daut daut Jelt es nich bloos fa die. Daut Jelt es, daut du lieescht uk jäwen. Wan onse Kjinja woaren von kjlien aun lieren jäwen, dan woaren dee nich soo jebungen sennen aun aules. Dan woaren see uk loosloten. Weetst du, waut ekj meen? Soo aus wie hia lieren doonen, teachen doonen, daut wie jäwen doonen, soo mott wie onse kjliene Kjinja tus lieren. Daut onse kjliene Kjinja, dee woaren opp eemol oppwaussen. Ekj hieed von een, dise Story hab ekj mol ea jehiat, oba doa wia eena, dän siene Mama haud am rein emma jelieet, wan du west waut haben, dan woascht du motten waut jäwen. Un hee wia en de States, dee funk doa, un dan storf dän sien Dad, von äa noch jung, hee wia noch een kjliena Jung jewast, storf sien Dad. Un hee well fangen aun to schaufen. Un hee jeit sikj rom un sieekjt un sieekjt un kjeena nemt am aun, wiels hee soo jung es. Un hee sitt daut, oba siene Mama hungat tus. Un dan een Dach, dan sajcht hee, un dan finjt, wan hee wua een 25 Cent finjt, ooda wan hee wua 1 Dolla finjen deit, ooda irjentwäa dän irjentwaut jäwen deit, doa deit hee emma 10 Prozent drauf. Wan hee sajcht, hee jleeft daut, waut siene Mama sajen deit. Opp eenen Dach jeit hee doa en eene Sugar Factory, waut eene groote Factory es, wua dee dan Zucka moaken. Dan jeit hee doa nenn, dan jeit hee met dän Wieet räden, hee es kjliena Jung, sajcht hee, kaun ekj hia utfäajen, ooda soo waut doonen, daut ekj waut kaun waut vedeenen? Sajcht hee, no, du kaust nich. Jeit hee trigj no Hus, näakjsten Dach kjemt hee wada. Sajcht hee, kaun ekj hia utfäajen, ooda soo waut doonen? No. Un daut diat mea Doag, daut opp eenen Dach kjemt hee bloos un frajcht dän Wieet, kjikj mol, hee fäacht bloos ut. Hee fangt aun uttofäajen un fangt aun to schaufen. Un de Wieet, dee haft een Uag opp dän kjlienen Jung un fangt aun to kjikjen un sajcht, dis Jung, actually, dee deit hia waut. Soo hee fangt dän bät waut aun to jäwen. Un de Jung sajcht, hee haft emma, hee jeft un jeft un jeft un jeft, wan hee waut kjricht, hee jeft emma. Un daut woat, wan hee een bät jrata es, daut diat nich soo lang, aus hee de Manager äwa de gaunze Sugar Factory. Dan diat et noch een Stootje wieda, aus de Wieet äa noch oolt. Dan sajcht hee, ekj weet sest kjeen nich, wäm ekj dise Factory wudd wellen vekjeepen aus die. West du dee kjeepen? Dan sajcht hee, yes, ekj well dee kjeepen. Daut es een sea multi-multimillionär jeworden. Bloos mau waut hee es tru jewast, waut hee aunjefongen haft. Un ekj well junt sajen, daut darf vondoag noch nich soo loten. Oba wan du tru best, Gott woat uk tru sennen. Ekj well junt Kjinja sajen, wan jie tru sent, Gott woat uk tru sennen. Soont jeft et unja dise Sonn nich, daut Gott nich woat tru sennen. Siet jehuarsom met daut Kjliene un Gott woat junt jäwen met daut Groote. Opp aule areas. Soo, un daut es wuarom ekj vetru, dise Kjinja sent stoakje Kjinja un dee woaren daut doonen. Ekj hab mie, ekj sie gaunz shocked, wan ekj seenen doo, de kjliene Kjinja, soo aus dee fausten doonen. Soo aus dee hia soo von dee aum verwoats gonen doonen. Ekj see daut bloos, de kjliene Junges mejalen, met dee woat nuscht kjennen aunfangen. De Diewel woat nuscht met dee kjennen aunfangen. Dee woaren fa Gott läwen un dee woaren daut derchfieren em Nomen von Jesus. Amen. Soo, ekj see junt Kjinja. Jie woaren daut doonen. Un Gott läft daut ut fa Jesus. Halleluja. Soo, ekj frei mie bloos, waut Gott woat hia doonen. Un dan woa wie wieda gonen met de Bootschoft. Ekj frei mie sea von dee, waut de Bootschoft woat ons, waut wie woaren lieren woaren. Soo, well jie de Bibelvarschen hia nodachen? Okay, nu fa ons aula waut hia bennen sent, besonda dise 21 Doag, wua wie fausten un bäden doonen, dan mott wie tru sennen met aules waut wie auffoten doonen. Wan wie tru sent, dan es hee tru. Hee es aul tru jewast un hee woat emma tru bliewen. Oba wie doonen daut actually em schaufen moaken, waut hee tru jewast es. Amen? Moakt daut Senn? Wie moaken daut em schaufen. Un nu woa wie de Bibelvarsch äwaläsen. Well jie aula oppstonen? Daut sajcht et dit: Brinjt daut volle Tiendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat ju de Frucht oppem Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent sennen, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. De näakjste fa dän Seia. Wan du seien deist, dan woascht du diene Arnt kjrieen. Daut sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Jo, nu noch fa dän Jäwa, daut sajcht et dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus. Fa jieda eena, waut hia bennen es un online, wäa sikj entscheit haft to jäwen, un wäa sien Läwen, eena dee weeten deit, sien Läwen jeit om deenen un om jäwen. Wan du Jesus kjeemst opp dise Ieed un du deetst deenen un du jeefst, un du jeefst bat et dien latsten Odem wia. Soo waut ekj von die een Odem ha. Du jeefst dien latste Lakj Bloot, daut dien Bloot von die kaun en mien Benn pompen. Du jeefst aules han, soo wie kjennen von die daut han, waut du opp dise Ieed hast. Ekj dank die, Jesus, un ekj pries die. Un ekj saj, säajen jieda eene Haunt un säajen de Läwes. Un halp dee, daut dee woaren nich om Jelt jebungen sennen, oba dee woaren aun die jebungen sennen. Un aules waut dee woaren doonen, daut woaren dee doonen, toom waut dien Nomen saul oppjehowen woaren. Thank you, Jesus. We praise you and we glorify you. In Jesus' name. Amen. Halleluja. Nu es Jeläajenheit to jäwen. Weetst, ekj docht en daut, I don't know, aus jie mol jedocht haben, en Johanes 11. Doa passieet daut, daut ieescht Lazarus vea Doag aul doot wia. Un dan woat hee von doot oppjewakjt. Un dan en dän 12. Kapitel, dan sajcht daut de Schreftjelieede un Farisäa, dee kjeemen kjikjen, wua Lazarus wia. Un sajcht daut nu wia nich mea bloos Jesus en Jefoa, oba nu wia Lazarus uk en Jefoa. Wuarom? Wiels de Diewel haft twee Dinja, waut hee nich jlikjen deit. Dee jlikjt nich läwen un dee jlikjt nich een Testimony, waut Gott en dän sien Läwen jedonen haft. Because daut moakt am to Schaund. Un doawäajen well ekj die sajen, wan Gott en dien Läwen waut deit, sie reed toom sharing. Because daut jeit jäajen dän Enemy. Daut jeit jäajen däm, wan Gott en dien Läwen waut jedonen haft. Hab nich Angst. Sea, sea väl Menschen, de gaunz mieeschte Menschen, wäa von junt haft aul een Testimony geshared, dee weet, waut nu daut jeft. Nu daut, dan schadat et eenjemol. Wuarom? Because daut es een Jäajna. Dee jlikjt daut nich. Lazarus, dee wullen see fresch doot moaken. Jeit dee doa lot. Vea Doag em Grauf jewast. Kjemt rut, jleeft daut de Menschen woaren aula dankboa sennen. Oh, daut sajcht hee, wie läwen, wie fresch opp em Spell, dee wullen am doot moaken. Soo, un du jleefst, irjentwäa hia opp eemol fa vea Doag doot sennen? Un du woascht ver dän oppwaken? Weetst du waut, dee woaren hia dän sennen. Fresch waut Blitzbild sennen. Hey, come on! Dee es doot sennen! Du woascht leewa em Grauf sennen. Weetst du waut? It's crazy. Daut es waut et deit, waut de Enemy deit. Oba Jesus darf läwen. Amen? Come on, hallelujah. God is good. Wie haben Teacher Ona nopp kjrieen. Hallelujah. Come on. Thank you, Jesus. You're blessed. Soo, es de Uasoak noch emol, es daut emol wia, wäajen waut wie hia sent? Wäajen waut sent wie hia? Daut onse Hoaten jetransformieet woaren un ons Denkjen ernieet. Soo daut wie kjennen emma dolla heilich woaren, soo aus Gott heilich es. Un daut brukt daut Wuat. Daut Wuat, waut Gott jerät haft un waut hee räden woat vondoag. Because opp siene Wieed kjenn wie ons veloten un daut es woa, waut hee jesajcht haft. Daut es nuscht dolla kraftvoll, aus to weeten, opp dän, dän wie ons veloten, kaun nich lieejen. Dee woat nich lieejen un dee deit nich lieejen. Waut hee eemol jesajcht haft, dee sajcht: "Lot noch aules vegonen, Himmel un Ieed, oba miene Wieed woaren nich vegonen." Daut es opp to veloten. Soo, wie woaren vondoag, un wie haben Hebräa 11, doa es noch een Deel mea von Gloowen, oba ekj jleew, wie haben een poa Bootschoften aul jehaut von Gloowen. Un läst dee noch gaunz derch, woo daut oppjenant woat, de Vodasch vom Gloowen un dee, waut doa sikj opp Gott veloten haben, even wan dee noch daut nich seenen kjennen. Dee wisten bloos, doa wia waut em komen. Un soo aus wie väajen Friedach, daut waut wie väajen Friedach hauden, daut Abraham, dee luad no een Vodaschlaunt. Dee luad no something, un daut sach hee wia jestorwen, hee haud daut nich jekjräajen. Oba Gott haud still ne Staut reed jemoakt. Un de Staut es doa nenn jegonen, oba daut Launt haud hee nich jekjräajen, wua hee no luad. Un daut hab wie jekjräajen. Daut hab wie to rajchte Tiet jekjräajen. Un daut hab wie jekjräajen, om daut wie hia kjennen em Rikj Gottes läwen. Un daut Jesus es no de Ieed jekomen, wäarent wie noch Sinda wieren. De Jerajchta jeef sikj han fa de Onjerajchte. Hee sajcht, schwoa wudd irjentwäa stoawen fa een Jerajchten, oba daut wudd veleicht noch wäa doonen. Oba fa de Onjerajchte. Un daut es waut Jesus deed. Dee storf fa de Onjerajchte. Hee storf, aus wie noch Sinda wieren. Hee jeef sien Läwen opp, soo daut wan wie wudden bie daut Wuat bliewen un jleewen, un daut wie kjennen daut Läwen haben, waut doa äwaraun deit. Un Gloowen es daut Dinkj, waut ons fält, fa de Hopninj, waut wie haben, om aules to kjrieen. Un soo woat daut hia gaunz aula oppjenant, wäa aula von, een Deel von de Vodasch vom Gloowen, waut jestorwen sent un daut nich jeseenen haben. Waut hee sajcht, waut daut aula es derch dän Gloowen passieet. Daut es bloos wiels dee jleewen daut. Derch dän Gloowen foll de Waunt von Jericho. Un derch dän Gloowen wort de Harlot Rahab jerat, daut dee dorf nich stoawen met aule Onjleewje toop. Un Gideon un Barak un Samson un Jefta un David un Samuel un de Prophets. Sajcht, wan ekj von dee noch aula wudd wellen räden, doa sent väl Vodasch em Gloowen, waut haben nich jekjräajen, oba dee jleewden, wan dee nuscht sagen. Un dan sajcht et, Varsch 35 sajcht daut, de Frues kjrieejen äare Doodje trigj toom Läwen. Un dit passieed aul ver de Oppstonungskrauft un de wadajebuarne Menschen läwd. De Frues kjrieejen äare Doodje trigj, wiels dee aul jestorwen wieren em Kjrich. Un daut wia dan onmäajlich. Un wäa sent wie vondoag daut sajen, vondoag stonen Doodes nich opp, daut passieet nich mea. Just wait, just wait. Wie jleewen, de Doodes kjennen oppstonen. Wie jleewen, daut dee woaren oppstonen. Un wan Menschen daut nich jleichen, ekj sie mie gaunz secha, wan eena von de Famielje opp eemol woat doot sennen, dan woaren see twiewlen. Wudd ekj daut doch opp eemol wellen haben, daut dee sull oppstonen. Especially wan dee nich reed jewast sent. Especially wan dee nich Jesus jehaut haben. Dan woaren see sikj opp eemol doch froagen, es daut Wuat woa? Es daut fa mie uk? Soo lang aus wie jlikj derchgonen un aules es noch nich bie miene Famielje dicht bie jekomen, de Doot es noch nich bie miene Famielje dicht bie, dan sent de Mulen sea groot un sajen, sonst deit Jesus nich mea. What about, wan du opp eemol woascht eenen velieren, waut du weetst, dee es enne Hal? Woascht du dan opp eemol froagen, es daut doch noch woa? Wudd dee noch gonen von doot opptowaken, daut hee noch eene Jeläajenheit kjricht? Yes, dän jo. Steit jeschräwen. Un soo steit et, es een Deel oppjenant von Gloowen. Läst daut tus äwa un horcht, woo Gloowen lat. Hia, dee nant ons daut opp, om daut wie weeten, waut derch dän Gloowen passieet. De Wenj von Jericho, dee folden bloos wäajen Gloowen. Hauden dee Woakjen? Jo, de Gloowen haft Woakjen, dee jinjen doarom. Oba onen Gloowen wudden nich omjestaupt sennen. De Hia Rahab, dee wort jerat, wiels dee jleewd de Mana, waut dee säden, daut see wudden äa raden, wiels see haud an jerat. See jleewd daut, un de rooden Baunt hunk doa toom Fensta rut. Waut es daut, de roode Blootlienj? Jesus siene Blootlienj stunt doa aun fa dee, daut dee kunnen jerat sennen derch dän Gloowen. Un soo steit hia, wie seenen, waut Gloowen es. Un een Mensch aus wadajebuarenet Kjint brukt to jleewen, wan daut nich, dan hast du nuscht waut aundret aus de Welt haft. Wie haben vondoag eene Welt voll Christen. Un dee haben kjeene aundre Hopninj aus ekj sie jerat, daut jleewen see, wadajebuaren, un een Dach no dän Himmel. Aul daut aundre weeten nich mol, daut doa aum Gloowen jeit to läwen. Dee weeten nich mol, daut Rikj Gottes jeft. Dee wudden daut prädjen, oba dee sajen, daut es nich fa vondoag. Un doawäajen mott wie weeten, wan daut fa dee em Gloowen mäajlich wia, dan es et fa ons uk mäajlich. Because wie haben Oppstonungskrauft en ons. Deeselwje Krauft, waut Jesus oppwakjt, dee läft en ons. Soo, nu woa wie wieda läsen von Hebräa 12, Varsch 1. Hebräa 12, 1. Dit es sea kraftvoll, waut ekj hia sajen doo. Dee haft jerät von dee em Gloowen. Un dan sajcht hee, es dit, wiels wie nu eene soone groote Wolkj von Zeijen rom ons haben, lot ons aule Laust un Sind auflajen, waut ons soo leicht rintom aunfaulen. Ekj weet nich, dit Plautdietsche, ekj kaun nich vestonen, waut daut hia sajcht. But anyway, opp Enjelsch sajcht daut, and the sin which so easily ensnares us. De Sind, waut ons soo easy aunhenjen deit. Daut sell wie auflajen, aule Laust, sajcht hee. Un dan dän väajestalden Reis rannen met Jeduld. Wiels de Reis, wiels de väajestalde Reis, de Gloowes, Vodasch, wie haben soone groote Wolkj von Zeijen, sajcht hee, dee läwden aule em Gloowen, dee kjennen seenen, woo Gloowen lat, dee kjennen hieren, waut passieet derch Gloowen, sajcht hee, nu lajcht daut auf, waut junt well trigjhoolen, toom disen Reis rannen. Because wan wie nich de Lausten un Sind auflajen, dan woat ons rein emma trigjhoolen von Gloowes Reis rannen. Wie woaren soo leicht meed woaren, wie woaren leicht enjäwen, because wie haben opne Däaren fa dän Diewel. Un daut, wan wie place to de Diewel jäwen, daut sajcht, jeff kjeene place fa de Diewel. Un wan wie daut doonen, ons es daut Rannen sea schwoa. Menschen, waut em Reis rannen, dee haben soo weinich aun aus dee brucken. Wuarom? Wiels daut daut nich schwoa aunhenjt, daut dee leicht wieda komen. Un daut representieet ons aus Sind, wan wie Sind aunhenjen, dikj besiedelt sent met Sind, wie kjennen nich dän Gloowes-Kaumf rannen, dän Reis. Un doawäajen sajcht hee hia, lajcht daut auf. Wan wie daut nich auflajen, dan es de Gloowes-Kaumf sea schwoa. Because wan du west Christ sennen, dan doo bloos gaunz. Because daut moakt daut soo leicht. Un wan wie äwahaupt wellen, daut es miserable. Daut es nich uttofigren, wäa ekj selfst sie. Daut feelt sikj aul aun de Enj un oppjäwen. Soo doawäajen mott wie daut auflajen, soo daut wie dän Gloowesreis, waut doa ver ons es, dän woaren rannen. Dan sajcht hee, Varsch 2 sajcht hee, looking into Jesus. Kjikjen no Jesus, de Aunfank un de Foadichmoaka von ons Gloowen. Dee fa Freid, na, ekj woa mol Plautdietsch, waut sajcht de Plautdietsche? Woona daut Kjriez uthoolt, de Schaund veacht, wäajens de ver am jestalde Freid, un haft sikj doljesat aun de rajchte Haunt von Gott sien Troon. See, sajcht hee, Dit es waut Jesus muak uthoolen, dän Gloowenskaumf. Dee kjikjt äwa waut passieren woat. Un dan, wan wie soo fleeschlich sent, dan denkj wie soo, dee kjikjt nom Himmel. Un ekj jleew actually nich, daut Jesus em Himmel kjikjt. Dee kjikjt no de Ieed. Dee kjikjt no die, dee sach die, dee sach mie. Daut es waut am brocht äwakjikjen. Dee sach siene Brut opp de Ieed. Dee sach, ekj sie Menschensän jeworden, ekj sie no de Ieed jekomen, un nu kjennen Menschensäns Gottes Säns woaren. Daut es waut dee sach. Dee sach daut trigjbrinjen waut Adam veloaren haud. Dee sach de Leew waut de Voda fa dän Mensch haud. Un de Voda wia nich wellich daut to vedoawen to loten. Hee schekjt am, toom daut trigjkjrieen. Nu dee Freid kjikjt Jesus. De Freid sent wie, waut Jesus aum Kjriez sach. Wie jleewen, dee freid sikj fa goldne Gaussen. Daut wist dee goot, dit es miene eewje Tookunft. Dee wist, fa waut hee jekomen wia. Oba dee freid sikj fa de Brut, waut doa wudd jewoschen woaren met sien Bloot, waut doa wudd een Kjleet aunhaben, waut doa witt es, one Placken, onveknutscht. Daut es waut Jesus derchfieet. Waut fieet ons derch? Ons Briegaum. Ons Kjastdach. Heilich un rein to bliewen fa ons Kjastdach. Ons Briegaum to bejäajnen. Fa aule Eewichkjeit opp goldne Gaussen gonen es een Dinkj. Oba Numma eent es Jesus, dee haft daut trigjjebrocht, daut wie een Voda haben, wie nich Weisen sent. Daut es waut ons derchfieren deit em Gloowen. Daut wie seenen, Jesus brocht Himmel rauf. Waut meent daut, wan hee sajcht, Jesus sien Nomen saul Immanuel sennen? Gott met ons. Nu haft hee Gott met ons jebrocht. Hee kjeem no de Ieed, om Gott no ons brinjen. Hee brocht ons Himmel rauf. Wan hee sajcht, doot Buße, doot Buße un jleeft, daut Rikj Gottes es no junt jekomen. Himmel es raufjekomen. Gott es no junt jekomen. Daut es waut Jesus sajcht. Un daut es de Freid, waut ons dän Gloowen saul derchfieren. Daut wie sellen fausthoolen, wellich sent, om ons de Sind auflajen, soo daut wie kjennen rannen one Hindanis. Wiels wie weeten, daut hia soo bliew wie bloos fa eene korte Tiet, wan wie schwind Gottes Rikj utsieekjen, wan wie daut utschaufen, soo daut wie nich woaren irjentwua han hinjeloten. Varsch 3. Betracht dän, waut soon Wadaspräakjen von Sinda jäajen sikj selfst deed, daut jie nich muchten meed woaren un aun june Seelen vesoagen. Sajcht hee, wie sellen Jesus betrachten, waut dise contradicting Sinda ver sikj haud. Kjenn wie ons väastalen, Gottes Sän un Menschensän, dee kjemt vom Himmel no sien Volkj. Hee bekjeem Mensch, soo aus de Menschen wieren. The creator of the whole universe, de Moaka. Aules es derch un fa am jemoakt. Un hee kjeem rauf, toom ons raden, un de Menschen haben am aum Kjriez jeschlonen. Dee säden: "Kjriezicht dän, kjriezicht dän, wajch met dän von de Ieed. Von dän fält ons nuscht." Wan Jesus daut haft handlen kunt, waut sell wie handlen kjennen? Jesus von Sinda jeef sikj aun Sinda äare Henj, soo daut hee sien Läwen kunn fa ons jäwen. Hee säd: "Näm mie daut nich." Jesus must gonen sajen to de Sinda: "Hia sie ekj. Moak mie doot. Brinj daut weens soo wiet, daut ekj mien Läwen jäwen kaun." Actually kunn dee nich doot moaken, jeef sien Läwen. Wäarent dee dochten, dee hauden am doot jemoakt. Daut wia von Menschen, fa wäm Jesus kjeem. Daut sent de Menschen, wäm Gott leeft haft, daut hee Jesus schekjt. Von doa leet hee sikj aum Kjriez nauen, wäajen ons, fa aul dee, waut daut jleewen, nich brucken veloaren gonen un daut eewje Läwen haben. Wäa well dan noch sajen, dit es Fleesch? Dit mie dit mol Senn muak, daut Jesus actually waut fa dit jemoakt haft. Ekj fruach mie opp eemol, woo wudd een Gott, waut doa heilich es, leef un ech un rein un kjeene Sind haft, nu mol no de Welt komen aus Sän, jäwen sien Läwen han un sajen, veleicht kost dan een Dach nom Himmel. Aul daut derchgonen, toom veleicht kost een Dach. Dit deed hee nich veleicht, dee säd, dit es foadich. Varsch 4. Sajcht hee, jie haben noch nich wadastonen bat opp een Bloot en dän Kaumf jäajen de Sind. Wie haben noch nich soo väl jekjamft, bat et haft Bloot jekost, sajcht hee hia. Un Jesus haud. Jesus haud soo väl jekjamft jäajen Sind, daut et sien Bloot kosten deed. Jesus kost et bat opp sien Bloot jäajen de Sind to kjamfen, met de Sind opptoriemen. Daut es wuarom wie kjennen vondoag frie läwen. Auflajen. Derch Jnod von Jesus. De Jnod jeft hee ons toom äwakomen, toom frie woaren, toom frie jesat woaren. Soo daut ons haft et noch nich Bloot jekost, sajcht hee. Un Jesus haud et Bloot jekost. Varsch 5. Un jie haben de Ermonunk aul vejäten, woone to junt rät aus to Kjinja? See, daut nu, soo aus dee hia räden deed, hieet sikj daut soo, dee wisten nich, nä, waut Gloowen wia, dee wisten nich, nä, waut Ermonunk wia, dee wisten nich, nä, waut Jesus daut jekost haud. Un sajcht hee, nu ha jie daut aul vejäten, sajcht hee, de Ermonunk ha jie vejäten, sajcht hee. Woone to junt rät aus Kjinja, mien Sän, veacht nich de Belierunk vom Harn, un vesoag nich, wan du von am jestroft woascht, wiels wäm de Herr leeft, däm belieet hee un präajelt jiedrem Sän, dän hee oppnemt. Nu horcht jie aula sea, waut nu woat jäwen. Ekj weet. Wan jie de Belierunk vedroagen, haundelt Gott met junt soo aus met Säns. Wiels woon Sän es daut, dän de Voda nich belieet? Oba wan jie one Belierunk sent, wuavon aule Deelnäma jeworden sent, dan sent jie butaeheliche un nich Säns. Un soo, wie haben Vodasch no ons Fleesch nu jehaut aus Beliera, un wie respakjten dee. Sull wie nich väl leewa däm Voda von de Jeista unjadon sennen un läwen? Wiels jane haben fa weinje Doag ons belieet no äa Denkjen. Hee oba fa onsen Nutzen, daut wie muchten Deelnäma sennen aun siene Heilichkjeit. Soo, dise Varsch, ekj jleew, met dee sent wie meist aula oppjewossen. Wäa kjant dee von, wäm Gott leeft haft, dän stroft hee? Ekj jleew, wie kjanen dee aula. Jieda eena haft daut jehieet. Un daut woat emma jebrukt un daut woat noch emma jebrukt. Un wan wie räden von Gott stroft de Menschen, wäm Gott leef haft, dan denkj wie sea fleeschlich. Wie denkjen soo aus Menschenkjinja denkjen, aus Fleesch. Krakjt aus dee hia sajcht, wie jäwen onse Vodasch, fleeschliche Vodasch Respakjt, dee ons fa eene korte Tiet belieeden. Un waut deeden fleeschliche Vodasch daut? Daut jeef noch mol Herinj oppjewoamt. Un doa mott wie trigj han gonen, wan wie onse Kjinja woaren lieren Respakjt to haben, wua wie nu han wellen. Daut woat mau fresch passieren. Ekj docht emma, doa wia een aundra Wajch. Bloos time out un sea scheen räden un sea rutleewen un bla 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 un waut nich aules. Oba ekj mott toostonen, wie sent bie onse Kjinja wua wie komen, wua wie nich han wellen. De Mieeheit von hia bennen es some, wua wie nich han wellen. John räd een kjlien bät von. Un wan Kjinja hia späta, wan eene Bibelstory saul enne School jeläst woaren, ooda wan irjentwaut jesajcht woat, dee räden rein aulawäajen mank, dee nämen sikj to rein aules Frieheit, wan dee sajen, nu woa wie fausten, dan kjikjen dee jlikj un sajen, dan brellen, ekj woa nich fausten, ooda waut kjrie ekj doafäa, wan ekj waut kjrie, dan woa ekj. Un soone Dinja es doa, un doawäajen woa ekj daut, wie haben something utjeloten. Un ekj jleew, daut es boolt. Ekj jleew actually, daut es boolt, waut wie utjeloten haben. Un wäajen waut ekj daut aunfang to jleewen, oh jo, doa hab ekj aundasch met de Kjinja belieet, wiels ekj hab enjeseenen, onse Kjinja sent em Fleesch jebuaren un dee haundlen actually em Fleesch. Un wan Fleesch em Fleesch haundelt, dan woat met Fleesch jedealt, dan doo wie met Fleesch bestrofen. Un wan daut Fleesch bestroft kjricht, dan daut näakjste Mol felt daut en daut bie, daut woat mie wee doonen, wan ekj daut wada woa doonen. Daut es wuarom Fleesch bestroft, Maun. Daut es krakjt von waut ekj hia räd. Dee säd, onse Vodasch bestroften ons. Dee belieeden ons fa eene korte Tiet, aus see goot ensajen. Doa kjeem de Tiet, nu motst du selfst entscheiden. De Stroftiet wia äwajekomen. Oba sajcht hee, Gott belieet die. Un Gott stroft die. Un waut fa eene Lia hab wie nu derch dit? Eene Demons Doctrine hab wie jekjräajen derch dit. Gaunz completely. Demons Doctrine es jekomen derch dise Varschen. Un en Spricha rät daut uk von soon Stekj. Un daut sajcht en 1. Timotäus 4, 1 un 2. Dit sajcht, nu de Jeist utdrekjent sajcht, daut en de latste Tiet some woaren auffaulen vom Gloowen, un dee woaren horchen no vedreide Jeista un no doctrines von demons, sajcht hee. No Lieren von beese Jeista. Dee woaren lieejende, vehechelje Räd han un han äa ieejnet Jewessen met een heetet Iesa jebrent. Un dit es exactly waut wie vondoag seenen. Doctrines von demons. Dee Doctrine von daut Gott deit die strofen met waut? Met krank sennen. Met Accident han. Met someone stoawen loten. Met die een schwakjet Kjint jäwen. Aul dise Dinja, waut wie kjanen, waut soo jenant woaren, Gott, wäm Gott leef haft, stroft dee, daut es eene gaunz 100% demon doctrine. Un wan wie soon Stekj jleewen, wie jäwen 100% beese Jeista Krauft, om daut en ons Läwen auntoobrinjen. Wan wie jleewen, Gott haft nich waut bätret, aus em Fleesch rom to schaufen, dan weet wie bloos nich, wäa Gott es. Waut läs wie doa en Varsch 9? Dee sajcht, Wie sellen ons unjastalen däm Voda von Jeista un Läwen. Däm Voda von Jeista unjastalen. Gott es Jeist, dan saj wie Amen. Daut jleew wie. Oba wan ekj nu wudd sajen, Gott deit sikj nich aum Fleesch rom, dan wudd wie sajen, daut deit hee doch. Gott haft kjeen Stock hia opp de Ieed. Gott kaun nich Accidents brucken. Gott kaun nich Demons brucken, toom die belieren. Gott kaun nich, dee woat nich. Gott deit nich Krankheit brucken toom lieren. Nu well wie mol froagen, wan du sest dit jleefst, jie jlikj sent aule frie, dit hab ekj aul jeprädicht. Oba wan du online horchst un du sest dit jleewen deist, wäm jleefst du haft die jerat? Eena waut jäajen Gott es. Jesus Christus jinkj opp de Ieed un säd to de demon-possessed Menschen, to de Kranke, to de Jelämde, to de Blinje, to de Jebungne, daut Rikj Gottes es no die jekomen. Un dan dreef hee Demons ut, dan heeld hee de Kranke, dan prädicht hee de Oame daut Evangelium, aules waut en de Welt wia, kjeem hee kaput moaken. Daut sajcht, hee deed däm Fient siene Woakjen kaput moaken. Un hee deed waut? Bloos daut, waut hee vom Voda sach un hieed. Soo, de Voda säd to Jesus: "Doo mol heelen." Doo de Menschen, kjikj mol, dee säden: "Mie jaummat daut äwa daut Volkj von Israel. Aus veloarne Schop sent see, lijen see krank rom, wieren em Hurarie vesklowt, wieren oam, wieren, dis madman bie Gadara wia doa aun de Jräwa jebungen." Jesus kjemt, moakt dän frie, un nu vondoag saj wie: "Gott belieet mie. Gott felt mie derch een Fia. Gott well mie mol waut lieren." Wäm Gott leeft haft, dän stroft hee. Un wan een Kjint jebuaren es, waut nich normal es, oh, weetst du waut ekj saj? Ekj saj to dise eene Mame, Gott wist krakjt, waut fa eene Mame du wieescht, un dee wist krakjt, daut du wurscht daut Kjint, doawäajen jeef hee die daut Kjint. Dit es waut miene Erkjantnis wia. Wan dee mie daut wudd jäwen, wan dee wudd jewist sennen, ekj wudd nich soo jeduldich daut Kjint aus du, un dee wist, daut du kaust daut, un jeef hee die daut Kjint. Nich mol een beesa Voda deit soo een Stoff. Woo dan noch een Heilja? Gott deit doch nich de Kjinja schwak sennen. Nä, dee deit daut nich. Nä, dee deit daut nich. Ekj well noch eemol sajen, nä, dee deit daut nich. De Sind deit daut. Aules waut em Goaden Eden nich wia ver de Sind, daut es waut Gott es. Oba aules waut no däm kjeem, toom doot moaken, toom kaput moaken, toom krank moaken, toom stälen, daut es vom Diewel. Un ons ieejnet Fleesch. Ons ieejnet Fleesch, sajcht de Bibel, es Fient jäajen Gott. Un nu wudd Gott disen Fient mol belieren met een Accident, met krank loten woaren, met Kjräft, met mol somebody, oh, disa must stoawen, toom sien Brooda raden. Oh, jana must stoawen, toom mol seenen, aus de Voda wudd jerat woaren. Wäm doo wie hia läsen, wäa jestorwen es fa Radunk? Wäa es jestorwen fa onse Radunk? Soo väl aus ekj de Bibel jeläst hab, daut brukt een heiljet Läwen, een un fa emma, toom Menschen raden. Soo väl aus ekj dise Bibel jeläst hab, daut es Jesus Christus, wäa kjeem toom heelen un nich toom krank moaken. Soo väl aus ekj dise Bibel jeläst hab, daut es Gott, waut doa sajcht, hee deed een Bunt opp de Ieed foadich moaken von Abraham, Isaak un Jakob, soo daut wie kjennen rikj sennen, wiels Jesus bekjeem oam. Dee kjemt nich ons daut jäwen toom lieren. Wan Gott ons met daut well lieren, wuarom wudd hee Jesus jeschekjt haben? Dan bliew aun daut, wua du wieescht. Un proow mol uttofigren, waut hee die lieren kaun. Sajen: "Gott leeft mie soo sea, dee stroft mie Dach un Nacht. Gaunz depressed, un ekj wudd mie jleichen daut Läwen to nämen, oba Gott woat je mie hia waut lieren, un dee deit mie derch de Fia holen, un dan, wan ekj hia schwoa rutkom, dan hopentlich woa ekj dan noch utjefigert haben, waut ekj dan nu jelieet hab, nä?" Hast du mol utjefigert, wan du die selfst hast en Sind enjegonen, un waut du dan nu jelieet hast? Hast jelieet, die fält een Rada, nich soo? Hast jelieet, du kaust die selfst nich raden. Daut jleew ekj, daut sull wie lieren. Oba fa waut es dit Wuat jekomen? Waut moakt ons frie? De Woarheit. De Woarheit, dee du weetst, dee moakt die frie. Nich wan mien Papa storf, dan mol utfinjen, aus dän sien Brooda sikj woat bekjieren. Nich wan een Accident jeft, na, dee well mol utfinjen, seenen aus de Mensch sikj nu mol well bekjieren, nu wia hee bloos mol meed, nu leet hee daut bloos mol too. Gott woat nich mol meed. Gott woat nich mol meed. Doa kjemt een Dach, wua ons Loon, de Sind, de Loon, dee tolt dän Doot. Doa kjemt de Dach, du woascht daut Loon kjrieen, wua du fa jeschauft hast. Oba Gott well nich dän Doot von dän Sinda. Gott well nich dän Doot. Daut es ons Fient, sajcht de Bibel. Waut es ons latsta Fient, wäm wie kjamfen? Dän Doot. Gott es nich en Leew met Doot. Gott kaun nich mol Doot aunschieren, because dee woat, wan dee Doot es woat, dan jeft et nich mea Doot. De Dach kjemt. De Dach kjemt. Doa woat nich mea Doot jäwen. Gott woat daut aunjeschieet haben. Un dan woat daut veschwungen sennen. Doa woat nich mea Doot jäwen, wiels daut es een Fient jäajen Gott. Un wie gonen puchen ons rom. O Gott well wäm bekjieren derch daut. Weetst waut? Dit Wuat haft hee ons jejäft, toom gonen prädjen, daut de Menschen sellen sikj bekjieren. Dee sajcht: Got un prädicht daut Evangelium en de gaunze Welt. Dee sajcht nich: Got un finjt ut, wäa aula dootkielen woat, un finjt ut, wäa sikj woat bekjieren derch daut. Soo haft hee never jesajcht. Ekj hool mie aun dit, nich aun waut Menschen sikj utjedocht haben. Diewlische, dämonische Lia. Un de Fient de Krauft jejäft, de Menschen treesten un heien, weetst waut, Gott leeft die soo sea. Oh, have mercy, God. Soo opp eemol woa wie uk em Fleesch haundlen. Sometimes fält daut, but Halleluja, Gott sajcht, hee woat sikj weeten, ekj bruck am nich halpen. Soo, wie weeten doch, daut sajcht en 2. Timotäus 3,16, waut? Wiels aule Schreft von Gott jejäft es nützlich to de Lia, to de Strof, to de Vebätrunk, to de Trajchtwiesunk en Jerajchtichkjeit. Gott schauft en Jerajchtichkjeit. Wuarom es daut dan nich Strof, wan Gott ons leeft? Un wie jleewen, dee moakt ons doot, toom ons lieren. Weetst du, wan ekj doot sie, dan es et verbie. Dan kaun dee mie nuscht lieren. Weetst du waut? Dit Wuat, wan du hia bennen best, du läst, du studieescht un du lernst dien Läwen opp, waut jleew jie, es, feelt sikj mien Butaschnitt nu dise 21 Doag? Feelt sikj soo leeft? Dee feelt sikj actually een bät strof, nä? Dee jleeft actually irjentwaut nich gaunz rajcht. Dee stroft irjentwoo. Gott leeft dee soo sea, dee stroft dee. Un actually, daut stemt. Gott leeft mie soo sea. Nu doo ekj mie selfst aufsajen un daut es fa mie to eene Strof. Fa mien utalich Denkjen. Mien natieelichet Denkjen, waut doa nich soo denkjt aus Gott. Daut woat jestroft, derch daut wie em Jeist belieet woaren. Derch daut wie motten Lausten un Sind auflajen. Waut läs ekj doa von Aunfank? Lajcht Lausten un Sind auf, sajcht hee. Un daut es eene Strof fa ons, wan wie daut motten doonen, wie belieet woaren. Un waut passieet, wan wie nich horchen? Daut näakjste es, fleeschliche Dinja woaren passieren, wan wie nich jehorcht woaren haben. Toom Biespel, wan du aul Gloowen hast aun Jesus, du best wadajebuaren un du best een Drinkja un Gott sajcht die, Heilje Jeist haft die aul jesajcht, dit woat die krank moaken, du woascht stoawen aun daut. Un wan du nich woascht die loten belieren un trajchtwiesen un strofen, waut woat passieren? Du woascht fleeschlich lieden. Ieescht kjemt daut em Jeist. Ver Adam jesindicht haud, haud hee irjent Trubbels em Fleesch? Waut brocht dee Trubbel? De Sind. De Sind brocht däm Trubbel. Daut es waut wie motten eendeelen kjennen von Fleesch un Jeist. Wie doonen too fleeschlich denkjen, du, wie moaken ons daut kjeen Senn. Wie denkjen aun Kjinja met een Belt, wan dee rät von strofen. Wie denkjen aun fleeschlich Menschen mol Rama aunkualen hinja de Stroodäa. Daut es aun waut wie denkjen, wan Gott von strofen rät. Un dan fangen wie aun to sajen, dan es Krankheit Strof, dan es Dootmoaken Strof, dan es Accident, kranke Kjinja, un Kjinja waut nich normal sent. Dan mott Gott mie doa woll leewen un strofen mie. Daut es wiels wie fleeschlich denkjen. Daut es wiels wie haben nich enjeseenen waut von dise Welt es un waut von Himmel es. Wie motten enseenen waut Jeist es Jeist un waut Fleesch es, es Fleesch. Gott dealt nich em Fleesch, oba wie selfst doonen. Wie selfst dealen em Fleesch. Horch mol waut daut hia wieda sajcht. 1. Petrus 4, 12, 16, 12 bat 16 un dan noch de 19. Leefste, lot junt de väaje Proow waut junt bejäajent nich framd sennen, aus wan junt waut Framdet passieet. Daut waut ons bejäajent, dit es nich Gott, dise väaje Proow. Dise väaje Proow es nich Gott. Oba freit junt, en soo väl aus jie Christus sien Lieden deelhauftich sent, soo daut en de Openboarunk von siene Harlichkjeit jie muchten uk froo sennen met eene besondre Freid. Seelich sie jie, wan jie em Christus sien Nomen vespott woaren. Em Christus sien Nomen. Jesus sajcht, wäajen Jerajchtichkjeit saul. Wan, wiels jie aun mie jleewen. Wiels du jleefst, du kaust jeheelt sennen. Wiels du jleefst, du kaust delivered sennen. Wiels du jleefst, du best jesäajent. Wiels du jleefst, du brukst nich mea oam sennen. Wan du wäajen daut vespott woascht, dan frei die. Daut es om sienthaulwen. Bie an es hee jelastat, oba bie junt es hee veharlicht. Lot kjeenem von junt lieden aus een Marda. Lot kjeenem lieden aus een Marda. Ooda een Stäla, ooda een Vebräakja, ooda aus eena, dee sikj om aundre äare Sachen kjemmat. Sajcht hee, lot junt nich, daut jie lieden woaren motten, wiels waut jie aum Fleesch doonen. Lot daut nich bat doa komen, sajcht hee hia. Nich aus Marda, nich aus Stäla, nich aus Vebräakja, sajcht evildoer, sajcht daut opp Enjelsch. Soo waut wurscht du kjennen lieden, wan du Marda best? Em Jail, du wurscht lieden, daut es nich onschuldich. Du wurscht Jail motten, wäajens du daut jedonen hast. Daut best du schuldich dan. What about, wan du een Stäla best? Wan de Menschen gonen doarom sajen, du best een Stäla. Proow die, wan et soo es, dan doa Buße. Wiels wan du lieden deist, wäajens du jestolen hast, daut es nich lieden wäajen Jesus. Daut es lieden, wiels dien Fleesch es irjentwua aun de Kontroll jewast, wua daut niemols haud sult. Ooda een Vebräakja, evildoer. Soo, wan jie wäajen daut lieden motten, daut es eene aundre Sach. Oba om Jesus sien haulwen, Jerajchtichkjeitshaulwen, dee jie lieden, wiels wie doonen nich de Fleescheslost utläwen. Waut de Fleescheslost es, kloa, sajcht daut, Galata 5:22. Waut Fleescheslost es. Wie sellen nich aum Fleesch läwen, dan woa wie nich lieden brucken von Fleesches Woakjen. Oba wan wie woaren aum Fleesch läwen, wan wie toom Fleesch sennen, dan woa wie uk Vedaumunk, Veachtunk arnten. Varsch 16. Lot hee oba aus een Christ, lot am sikj nich schämen, lot am oba Gott veharlichen en disen Faul. See, wie brucken ons nich schämen, wan wie wäajen daut lieden. Wan de Menschen sajen, oh, jie jleewen aun Heilunk un dit fält noch, un jana kaun noch nich gonen, jana haft noch eene Brell, jana haft noch eene Krankheit, wie woaren ons bloos freien, wan see daut äwa ons lachen. Wie bloos sajen, ekj jleew Jesus. Ekj jleew Jesus, dee haft äwa aules daut latste Wuat to sajen. Hab ekj aul aules nich, kaun ekj, oba ekj jleew, ekj waus, ekj faust, ekj bäd, ekj läs daut Wuat, ekj lot mie correcting, ekj lot mie belieren, ekj woa daut kjrieen. Un noch een Dinkj, waut säd Jesus, ieescht opp de Ieed rom jinkj, wäm deed hee heelen? Aul. Aul deed hee heelen. Dee säd nich some un some well ekj waut lieren. Dee haft niemols to somebody jesajcht, die well ekj nich heelen, die well ekj ieescht mol waut lieren. Un wan wie daut nich finjen, daut Jesus es daut Evangelium. De vea Bieekja von Evangelium, daut es actually daut Evangelium. Daut Evangelium es Matäus, Markus, Lukas un Johanes, daut es daut Evangelium. Wan wie dee nich kjennen, daut bie dän siene Feet hanlajen, Jesus sajen, dit es waut Jesus deed, dan hab wie kjeen Rajcht doatoo. Daut es wuarom ekj mie woag to sajen, daut es eene Demonslia. Wan ekj Jesus nich finj daut doonen, dan kaun ekj daut uk nich doonen. Woo kaun ekj nu to die sajen, Gott well die waut lieren? Wan Jesus säd, hee heelt aul. Kaun daut soont jäwen, daut du best eene jleewende Persoon un du läfst en Sind, daut du woascht een Wuat kjrieen un waut sajen, weetst waut, du woascht ieescht mol Buße doonen. Gott well die heelen, oba du woascht mol Buße doonen. Yes, daut kaun. Because opne Däaren brinjen ons Krankheit. Opne Däaren brinjen ons Demons. Wie woaren motten Buße doonen. Oba Jesus säd en Johanes 5, to disen Maun, waut 38 Joa bie Sied Wota jeläajen haud, säd hee: "Sto opp, nemm dien Bad, go no Hus." Un de Jekjste must am bejäajnen un säd hee: "Sindich nich wada, daut die nich woat waut Oajret trafen." Un dee haud wäm jeheelt, aus dee daut säd. Soo daut meent, sea leicht, dee haud jesindicht irjentwaut, wäajen waut dee doa 38 Joa jeläajen haud. Wiels hee säd: "Doo nich wada, die kaun noch waut Oajret trafen", säd hee. Soo kaun daut wäajen Sind krank sennen? Yes, wie kjennen wäajen Sind krank sennen. Oba Jesus säd nich: "Läw mol noch een Joa lenja, dan finj mol ut, waut du bat dan jelieet hast, dan woa ekj hia wada verbie komen un dan kaust dien Bad nämen un no Hus gonen." Dee heeld dän opp de Städ. Un lota es däm jejäft. Wanea? Lota. Es correction aunfangt. Ieeschtens doo wie Buße. Un wie seenen, wäa Jesus es. Hee es soo goot, hee vejeft ons. De oajchsta Sinda vejeft hee. Oba dan kom wie trigj. Un waut sajcht hee dan? Nu es de Tiet, Däaren too to moaken, wua du dee op hast. Aus die woat waut Oajret trafen, wan du daut emma wada fresch woascht doonen. Ekj hab die vejäft. Go nich wada sindjen. Un dan to de Fru, waut em Hurarie läft, waut Jesus säd: "Ekj vedaum die uk nich", säd hee uk: "Go un sindich nich mea." "Go, doo daut nich mea", säd Jesus. Oba hee säd kjeenmol, dan noch een bät lenja aus utfinjen, waut ekj die lieren well. Gott helt die doa em Fia, daut es sure heet. Ekj weet, daut es noch heet. Oba du woascht et moaken. Move on. You'll make it. Somehow, but you'll make it. Daut es de Kjoakj vondoag. You will make it somehow. I don't know how, but somehow. Let's keep going. Daut es nich waut mien Herr, mien Gott, mien Jesus, mien Rada sajcht. Dee sajcht, wäm de Sän frie moakt, dee es frie. Dee sajcht, hee kjeem de Sind kaputt moaken. Dee sajcht, Johanes sajcht, hee nemt de Sind wajch. Jesus sajcht: "Hat nich Angst, ekj hab de Welt äwakomen." Dit sent Jesus siene Wieed, dee sajcht nich: "Gott leeft die, dee lieet die something, dee stroft dän, wäm hee leeft haft." Dit Wuat es ons jejäft fa de Belierunk. Un wan wie nich woaren en dit Wuat sennen, woa wie Dinja beläwen, waut wie nich derwen? Oh yes, wie woaren. Wie woaren ons Messa rieren. Wiels wie läwen em Fleesch. Wan wie hia bennen nich nogonen un ons loten correcting un lieren, wie läwen em Fleesch. Un waut brinjt daut Fleesch? Sind. Arnten, Doot. Daut es waut daut brinjt. Doawäajen mott wie en dit Wuat sennen. Jesus sajcht: "Blieft jie en mie un hoolt mien Wuat en junt. Un dan woa jie froagen waut jie wellen. Un jie woaren et han", sajcht hee. Un jie woaren et han. Dan sajcht hee nich: "Dan wacht noch eemol 10 Moonat, 2 Joa, 5 Joa. Un dan, wan wie soo de Tiet waut jekomen sent, es jenuach jelieet. Un dan woa wie doamet dealen." Jesus dealt met daut aum Kjriez. Jesus kjeem nom Kjriez. Un noch een Dinkj emma sajen, daut woat noch passieren to Gott siene Tiet. Weet jie, wua Gott siene Tiet wia? Aum Kjriez. Aum Kjriez wia Gott siene Tiet. Doa wia de Tiet jekomen, de Sind, dee wia voll. De Mot wia voll. Wan Jesus nich krakjt to dän rajchten Moment doa wia, wia aules toopjerolt un toopjekracht sennen un de Sind unjajegonen sennen. Daut es waut dee Moment wudd passieet sennen. De Diewel wist daut de Arnt es riep, dee es jekomen. Ekj woa mankind aunnämen fa aule Eewichkjeit. Ekj hab dee enne Hal fa aule Eewichkjeit. Dee haben jenuach jesindicht, dee haben jenuach jäajen Gott jerät, dee haben jenuach em Sind jeläft, daut de Mot es voll, aules woat toop to Grunt gonen. Daut wist de Fient. Un krakjt to dee Moment hunk Jesus aum Kjriez. Un daut wort diesta en de dredde, näajende Stund. Un Jesus schrieech ut met eene lude Stemm un säd: "Nu es et foadich." Daut es wua de Sind opp dän nopp jegoten woat, de Oaja vom Harn. Vom Harn, vom Jesaz, wua de Mot gaunz voll wia. Doa kunn nuscht mea nenn. Un daut wort utjedampt, waut opp de Menschen sull nopp jedampt. Doa stunt Jesus. Un enne Städ jie daut nämen, säd Jesus, woa ekj daut nämen. Daut waut jie vedeent haben, woa ekj nämen. Daut waut jie sent, daut woa ekj bekomen. Daut waut jie haben, daut näm ekj. Un daut es wua de Moment passieet, nu es et Gott sien Wellen fa die frie to sennen. Nu es Jnod jekomen no junt. Nu es daut 50. Joa, daut Jubiläumjoa jekomen, toom rein aum frie sennen. Daut es waut aum Kjriez passieet. Gloowen es nu. Gloowen es nich, woa wie mol seenen, wan daut ieescht Tiet es. Gloowen, sajcht de Bibel, waut? Es nu. Du kaust nich Tiet aun Gloowen nodoonen. Du kaust bloos emma nu jleewen. Ekj jleew daut nu hab wie daut. Ekj jleew daut nu es daut foadich. Ekj jleew nu haft Jesus daut betolt. Ekj jleew de Sind es betolt. Ekj jleew de Heilunk es betolt. Ekj jleew de Oppstonunk es betolt. Ekj sie rajcht foadich. Nu. Soo wuarom kjenn wie nu jleewen aus jerat sent, oba nich nu jleewen fa jeheelt sent? Ekj kaun nu jrod jleewen fa Radunk. What about fa Heilunk? What about fa deliverance? What about fa breakthrough? Nu es daut. Nu es Gloowen. Krakjt nu. Wiels Gloowen es bloos emma nu. Un wie gonen rein emma, sajcht hee, doawäajen woat nich meed met rannen. Du ranst bloos emma aun dän Gloowen. Du kaust dän Gloowen nich verop rannen un nich hinjaloten. Du ranst met dän Gloowen met. Gott kjikjt von väaren enne Tookunft. Un daut es wua wie han kjikjen. Doawäajen es Gloowen emma nu. Gott es een Gott vom Gloowen. Gott es een Gott vom Wuat un Krauft. Wan hee jesajcht haft, soo daut es et. 1. Petrus 2:20, noch een Bibelvarsch. Wiels waut fa een Lowen es daut, wan jie wäajen Sinden daut Schlonen dulden. Hia sajcht hee, daut Schlonen. Un opp Enjlisch sajcht hee, wan jie, when you are beaten. Daut Bieten, daut es vehomat woaren. Jo, wan jie wäajen Sinden vehomat woaren un doa jeduldich lieden, waut halpt junt daut, sajcht hee. Oba wan jie Goodet doonen un jie dulden daut Lieden, dit es Jnod bie Gott. Wan jie Goodet doonen, wan jie dan lieden, daut es een opprechtet Lieden. Wie motten de Lieden kjennen en een Deel. Lieden von krank sennen, von oam sennen, von beese Jeista bedrekjt sennen, Depression, waut emma wie kjennen oppnämen. Un Stocken aun siene Beenen. Un waut aules de Mensch von dee aules lieden deit. Daut es nich Lieden, waut Gott fa die haft. Fa daut Lieden kjeem Jesus. Fa daut haft hee jeläden. Fa daut kjemt hee die frie saten. Oba daut Lieden fa Goodet doonen, Menschen, dee woaren utlachen. Krakjt soo aus dee ons hia doonen, dee bespotten ons emma wada, daut jeft kjeen Apostel. Too bad, jie kjanen dän läwendjen Gott nich, wudd jie nich soo sennen. Un daut jeft nich Heilunk, sajen see. Too bad, du hast Jesus noch nich aunjelieet, daut wudd nich soo sennen. Wudd bloos nich. Gott es soo sea fa Läwen. Gott es soo sea echtet Läwen. Gott es soo sea vollkomenet Läwen. Wan Gott wudd Krankheit aunschieren, waut wudd passieren? Wudd et dan noch Krankheit sennen? Nä. Gott haft die daut jejäft. Weetst du waut, wan Gott dee Krankheit ieescht haud en siene Henj jehaut, dee wudd nich bie mie rieekjen. Dee wudd mie daut nich jäwen kjennen. Dee es too heilich, too jerajcht, too leew. Daut kaun nich mol bie die rieekjen. Wan Gott ieescht waut aula haft en Enj jemoakt, dan woat doa nuscht mea to finjen sennen von daut aula. Oba vondoag haft hee daut noch nich aunjeschieet. Daut es noch nich aulawäajen jewast. Daut es bloos doa jewast, wua ekj un du jewast sent un aule aundre Heilje. Daut es woo wiet Gott opp dise Ieed jegonen haft. Un daut es woo wiet Menschen daut Evangelium kjanen, aus waut wie ons Feet met de Fräd von Evangelium jeprädicht haben. Daut es woo wiet Gott jegonen es. Kjenn wie Gott limmren? 100%. Wiels wie sent Jesus siene Feet, Henj un Mul hia opp de Ieed. Jesus es krakjt soo sea hia opp de Ieed, aus waut wie hia Jesus leewen un prädjen. Daut es woo sea Jesus hia opp de Ieed es. Nuscht mea, nuscht mea. Un daut aundre lieren. Ekj jleew, somewhere woat vondoag frie woaren. Wan ekj hia ben dan auleen, dien Denkjen es omjedreit. Du sitst opp eemol, Gott haft nich Krankheit. Jleefst du, daut waut ekj nich hab, kaun ekj die jäwen? Wan du sajchst to mie, ekj wudd ne Bibel jleichen un ekj hab oba kjeene, kaun ekj die dee jäwen? Wan ekj dee nich hab? Jeft wäm waut to jäwen, wan ekj daut nich hab? Ekj kaun däm bloos waut, daut jäwen waut ekj hab. Amen. Soo, woo jleew jie nu, een heilja, opprechta, reina, echta Gott kaun ons waut aundret jäwen aus hee haft? Daut waut hee nich haft, kaun hee ons nich jäwen. Gott kaun nich lieejen, Gott kaun nich stälen, Gott kaun nich doot moaken, Gott kaun nich krank moaken, Gott kaun nich Accidents loten passieren. Haft hee toojeloten? Nä, dee haft daut nich toojeloten. Wan wie sent dit Denkjen haben, daut haft Gott toojeloten, met daut saj wie, Gott moakt een Unjascheet opp dise Ieed. Mie haft hee noch kjeen Accident toojeloten. Un die, dee daut haft, oh jo, wie hauden eemol eent, wie Jean, wie de Voda, dee haud dän eent toojeloten. Nä. Wan wie sajen, dee lat daut too, daut haft hee soo jewult, no, nich jewult, oba toojeloten. De Bibel sajcht oba, daut hee moakt kjeen Unjascheet met de Persoon. Woo well wie haben met daut? Een lat een Accident too, een lat daut Kjräft too, een lat daut kjlien Kjint too, een lat daut nich too, een, horch mol, hia es een Koo waut daut toolat. Dee räden emma von dee lat too. Un dit lat daut too, un jant lat daut too, un daut lat daut nich too. Kjenn wie seenen, Gott wudd een Unjascheet moaken, wan daut wia waut Gott deed? Some leeft hee soo sea, dee kaun ea stoawen. Some leeft hee soo sea, dee haft een Krankenbad jejäft. Some leeft hee soo sea, dee haft bosich tiedich von kjlien aun Kjräft jejäft, kunnen see bosich stoawen. Un de näakjste sajcht, dän leet hee daut nich too, dee see kunnen Läwen nämen, dän aundren leet hee too. What a God we serve! Dee sajcht doa, du, wie nämen die mol daut Läwen. Daut lot ekj too. Nä, daut lot ekj nich too, du kaust die nich daut Läwen nämen. Menschen, hia daut Fleesch rejieren. Hia daut Fleesch rejieren. Wan Fleesch rejieet, dan doo wie Doot arnten. Un dit es nich ne Openboarunk, diene Openboarunk toom Finjasch wiesen. Finjasch irjentwua han pointing. Dit es miene Openboarunk, diene perseenliche met dien ieejnet Läwen. Un dan haft jana dit jedonen, jana dit jedonen, un wuarom haud jana een Accident? Weetst waut? Hast nich mol de Frieheit, gonen notoschnapren. Väl mol, wan du jejleeft hast fa Jesuntheit un langet Läwen, un du kjanst opp eemol, du hast eene bekaunde Persoon, un dee jleeft daut uk, un dee woat krank un stoaft, waut deit dan aun dien Gloowen? Un dan, doa es daut passieet, kunn daut to mie dan uk opp eemol? Du hast kjeene Idee, waut dee Persoon in secrets jedonen haft. Du hast kjeene Idee, waut dee met Gott berät haft. Du hast kjeene Idee, waut dee en äa Läwen nich haft oppjerieemt, waut de Heilje Jeist aul jesajcht haud, waut dee sull oppriemen haben. Du hast kjeene Idee. Un dan stal wie ons jlikj met dee un velieren onsen Gloowen. Wie haben nich mol een Rajcht, doa han to kjikjen. Aules, waut wie doa haben, fa dee Menschen, von dee ieeschte, wua wie seenen, waut daut em Fleesch sent, daut dee, wua Gott ons de Jeläajenheit jeft, dee to raden. De Bibel sajcht, bät fa dee, waut doa sindjen, daut Gott junt woat de Jeläajenheit jäwen, dee to raden. Wuarom sell wie de Jeläajenheit haben, fa dee to raden? Daut dee nich woaren too tiedich stoawen. Gott well haben, dee well dee raden derch ons. Soo, wan wie daut kloa haben, Gott es een Gott von Leew, dee es heilich, dee es jerajcht. Gott, waut Gott nich haft, kaun dee nich jäwen. Dee kaun die bloos jäwen, waut hee haft. Wie haben noch een poa wieda de Varschen läsen, dee trafen krakjt hia bie, dee es eefach een Thema, wan wie dee uk wudden. Varsch 12 sajcht et: Doawäajen häft de Henj opp, waut rauf henjen, un de schwake Kjneeen. Wuawäajen? Nämt daut aun, wan Gott junt belieet. Nämt daut aun, wan daut Wuat die trajchtwiesen deit. Lot die nich onmootich moaken. Feel die nich soo, dit es too väl. Jleew, daut du hast et derch de Jnod von Jesus Christus. Ekj kaun dit. Lausten auflajen, Sinden auflajen, toom dän Reis Buss rannen. Ekj kaun daut. Ekj häw miene schwake Henj fresch opp. Un de Kjneeen, waut aul flautren, dee stoakj ekj fresch en Christus. Un ekj saj, ekj kaun dän Reis rannen. Un moakt jlikje Stäaj fa june Feet, daut dee nich de Loma vom Wajch rauf, daut nich de Loma vom Wajch rauf dreien, oba leewa jesunt woat. Ekj hab hia, waut Gott leewa well. Daut daut Loma, waut ons vom Wajch rauf dreien well, leewa jesunt woat, daut wie kjennen opp een jlikjen Stich gonen. Gott kjliet daut nich Steen opp dien Wajch. Varsch 14 sajcht hee: Joacht dän Fräd no met aulem un de Heiljunk, onen woona kjeena dän Harn seenen woat. De Heiljunk, waut Gott es, onen dee kaun dän kjeena seenen. Wan wie soo fleeschlich denkjen, dit deit Gott un jant deit Gott, wie kjennen Gott nich seenen. Wie kjennen dän nich hieren, wie kjennen dän nich beläwen. Wiels waut nich? Dee Menschen, waut dit emma äwa un äwa un äwa beläwen, väle von dee sent betta. Väle von dee sajen: Woo kaun een leewenda Gott soont dit doonen? Woo wudd Gott soont toojeloten haben? Ekj docht, nu wia ekj aul väl wieda jekomen. Un dee woaren betta jäajen Gott un dee prädjen dit es wäa Gott es. Dan nämen see de Jeschicht von Hiob. Dan sajen see: Kjikj mol, waut de Herr fa dän Mensch well. De Fient stolt dän rein aules fuat. Hiob selfst säd: Ekj hab jekjräajen, wua ekj emma Angst fa jehaut hab, daut wia aul eene Sot. Un aum Enj, waut must Hiob doonen? Buße fa waut hee jerät haud. Hiob must Buße doonen. Waut deed de Herr dan, aus Hiob ieescht haud Buße jedonen? Jeef dän rein aules dobbelt trigj. Kjinja un aules kjrieech hee trigj. Un dän siene Dajchta leeten soo schmock aus onse. Ekj saj, wäajen, foaken hab ekj no onse kjliene Mejalen jekjikjt, ekj saj, daut saj, Hiob siene Mejalen sagen daut schmockste, saj ekj, weet, waut dee jeloten haft. Onse loten daut schmockste. Un dit es wäa Gott es. Dee wia nich no daut fuatnämen. Wuarom wudd hee daut han trigjjestalt? Wan Gott no fuatnämen es. Wäajen waut wudd hee daut trigjjestalt han? After Hiob Buße jedonen haud. Jo, wie seenen, Hiob haud opne Däaren, un sikj rein aus loten fuatstalen von dän Fient. Un lota deed hee Buße un Gott jeef rein aules trigj, säd: Weetst waut, dit well ekj actually fa die. Un doano, Hiob wia em oolen Bunt. Kjeene hedge of protection, soo aus wie vondoag han, unja daut Bloot von Jesus. Daut haud Hiob nich. Un wie han. Daut Bloot schrift een bätret Wuat fa ons aus daut Bloot dan doa, waut doa schrift jerajcht. Varsch 15: Seet doano, daut kjeena kort kjemt aun Gott siene Jnod. Waut sajcht hee wada? Pausst opp, sajcht hee. Wäajen waut? Lot junt belieren, daut jie nich woaren kort komen aun Gott siene Jnod. Daut kjeene Wortel von Bettanis oppjeit un junt stieet un doaderch väle veonreinicht woaren. Wuarom sajcht hee, no daut Belieren rät hee von Bettanis? Wuarom sajcht hee, pausst opp, daut kjeene bettre Wortel woat oppstonen? Krakjt wiels de demonic doctrines, waut de Menschen sikj utjedocht han. Daut deit Gott, Gott well een Enjel em Himmel, Weetst du waut, Gott haft Millionen Enjel em Himmel. Dien Kjint, wan daut stoaft, daut bekjemt nich een Enjel. Gott deed nich vondoag sajcht, ekj woa die een Kjint jäwen, 3 Wäakj wieda ritt daut ut de Lief rut, un de Mame steit doa en Depression un en Bloot un Rot un sajcht, dit es mien Kjint. Un Gott sajcht, ekj hab Enjel em Himmel. That's a cold-blooded murder, wäa see daut wia. Jleew jie daut? Een cold-blooded Murder wudd lachen, wan daut Baby stoawen deed. Nich een Gott, waut doa heilich un jerajcht es, ons Läwen jeft. Jeef sien Läwen, toom ons Läwen jäwen. Un nu saj wie, dee nemt ons daut Läwen wajch. Sent daut nich een Gott vom Läwen? Gott es Läwen. Gott es Läwen. Wan wie soo voll von Doot un Krankheit un Oam sent un beese Jeista, daut es, wiels wie beschaftjen ons nich met Läwen. Wie beschaftjen ons met Doot. Doawäajen jleew wie, daut daut Gott, daut es de Gott von dise Welt. Dit es, oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dan sajcht hee, daut kjeena een Hura ooda Gottloosa es, soo aus Esau, dee fa eene Moltiet sien Ieeschtjeburtsrajcht vekoft. Wiels jie weeten, woo et nohäa, aus hee wudd haben dän Säajen jeorwen, veschmäten wort, wiels hee funk kjeenen Rum fa de Buße, wan hee dee uk iernstlich met Tronen socht. Waut sajcht hee von Esau? Dee sajcht, Esau wull iernstlich Buße doonen, dee road fa waut hee jedonen haud. Sien Jeburtsrajcht vekoft haud, fa een Kompje Supp. Vekjeep dien Rajcht biem Fausten nich fa een Kompje Supp. Dee wull jieren Buße doonen. Waut meent daut nu wada, too lot fa dän? No. Daut es nich von waut daut hia rät. Dee rät von dän Säajen. Dän Ieeschtjeburtssäajen wia too lot. Dee kjrieech dän nich. Un daut es waut hee hia to ons sajcht. Läft nich en Hurarie. Läft nich en Sind. Because opp eemol woascht du jieren wellen Buße doonen. Dan woat daut too lot sennen. Met waut kaun et too lot sennen, Hurarie? Kjinja irjentwua jebuaren, buta de Ehe. Dan es daut too lot toom Buße doonen. Roa soo lang un soo foaken aus du west, bat daut Kjint es jebuaren. Daut es von waut hee hia rät. Ooda von drinkjen. Nu best gaunz krank un kaust nich mea Gloowen haben, nodäm du jeheelt woascht. Wäarent du wurscht sellen jeheelt woaren, oba daut jeft Menschen, dee vedaumen sikj soo gaunz grulich, soo, dee kjennen nich mol Heilunk aunnämen. Dee wudden noch jieren wellen. Un aul dee Dinja, waut wie em Fleesch kjennen doonen, doa sent Dinja, wua daut een Dach kjemt, wua et too lot es fa dee Dinja. Nich fa eewjet Läwen es et nich too lot. Fa Esau wia nich too lot fa eewjet Läwen. Oba fa daut Jeburtsrajcht wia too Enj jekomen. Daut wia vekoft, daut jeef bloos eent. Daut jeef nich twee. Un daut es waut hee hia sajcht. Siet nich soo jlikjjeltich met jun Läwen, daut jie woaren iernstlich noch roaren un Buße doonen, un daut woat too lot sennen. De Säajen es verbie. Fa daut Dinkj dan, waut Gott ons wudd haben wullt jäwen. Soo, jie kjennen oppstonen, wie bäden. Jleeft noch irjentwäa Gott, dee krank moaken? Wan du soo jleefst, dan komm no väaren, wie woaren die beese Jeista utdriewen. Un dit meen ekj iernst. Wan du daut nich jleewen kaust, daut Gott goot es, du best een Jeist, waut die blint hoolen deit. Du best een Jeist, waut doa jefoodat woat, waut doa sajcht, Gott es bees. Gott wudd nich sien Stit die, kjikj mol, wan Gott die leeft, dan wudd hee sien Stit niemols to die doonen. Kjikj mol, wan Gott die leeft, dan wudd dien Onkel nich jestorwen sennen. Kjikj mol, wan Gott die leeft, dan wudd diene Mame kjeenmol jestorwen, aus du soo kjlien wieescht. Wan Gott die leeft, dan wurscht du nich en Depression sennen. Wan Gott die leeft, dan wurscht du weens die kjennen befrieen. Wan Gott die leeft, dan wudd ekj weens sellen dree, vea, fief Kjinja haben. Aul dise Läajes. Wan du doa nich loos von kaust, daut es een Jeist von Liejen. Daut es een Jeist von Liejen, waut die veleajen deit, wan du dän woascht loos sennen vondoag em Nomen von Jesus. Un auleen, wan du sajchst, ekj kaun Gott nich seenen aus een gooda Voda. Ekj bäd krakjt nu jrods, daut de jeistliche Uagen woaren opgonen. Weet jie daut, daut de jeistliche Uagen motten opgonen, toom physische Heilunk beläwen? De jeistliche Uagen motten opgonen, toom physische Heilunk beläwen. Wäajen wan wie soo jeistlich blint sent, wie kjennen nich delivered woaren, wie kjennen nich jeheelt woaren, wie kjennen nich jesäajent woaren, soo aus Gott onse Henj aul jesäajent haft. Un daut helt ons trigj, de Blintheit, wiels wie Gott nich seenen kjennen. Dee, waut doa echta em Hoat sent, woaren Gott seenen. Best du echta? Wan du een Kjint Gottes best un Jesus diene Jerajchtichkjeit bekomen hast, dan best du echta em Hoat. Dan saust du Gott seenen. Meen ekj nu met soo dit Uag to Uag? No, wan ekj junt see, ekj see Gott. Ekj see Gott. Wan ekj miene Kjinja see, ekj see Gott. Wan ekj mienen Maun see, ekj see Gott. Wan ekj see, woo wie prosperen doonen, ekj see Gott. Wan ekj Heilunk see, dan see ekj Gott. Wan ekj deliverance see, dan see ekj Gott. Daut es, woo wie Gott woaren seenen. Un dan noch perseenlich uk noch, ea ekj velot. Doa jleew ekj fäa. Doa jleew ekj fäa. Aules waut bie Paulus un bie Petrus un Johanes un Jakobus un weet nich wäm aul mäajlich wia, es bie ons uk mäajlich. Wie deenen dänselwjen Gott. Wie jleewen dänselwjen Gott. Un dan hab wie noch Jesus opp de Ieed jehaut, waut dee nich hauden. Some von dee, waut wie verhäa, Petrus un Johanes, dee jo, oba de aundre, de Väavodasch. Häw diene Henj opp un dank dän Voda. Jesus, wie sajen Dankscheen, daut du wellich wieescht no de Ieed to komen. Du wieescht wellich Spott to lieden. Du wieescht wellich veacht to woaren. Du wieescht wellich Mensch to bekomen. Du kjeemst, du wortst jebuaren von eene Virgin. Derch dän Heiljen Jeist wort see pregnant. Un derch een Miracle auleen kjeemst du opp de Welt. Un du woosst opp un Menschen un Gott hauden een Jefaulen aun die. Jesus, wie haben Jefaulen aun die. Jesus, denkj mol no äwa een Mensch, dän Nomen Jesus. Äwa 2000 Joa trigj es hia eene Kjoakj voll Menschen, waut doa sajcht, wie hoolen dän Nomen em Ea. Waut doa sajcht, wie haben Jefaulen aun dän Nomen Jesus, aun de Jesus, de Persoon selfst. Jesus, wie danken die. Wie danken die fa de Erwakjunk, waut wie beläwen. Wie danken die fa de väle Seelen, waut doa woaren jerat woaren derch ons Prädjen, derch onse Feet, wua de Fräd von Evangelium woaren wiedabrinjen. Wie danken die fa de Dusende, wua wie woaren de Henj oppläajen, dee woaren jeheelt woaren. Wie danken die uk fa de Doodes, waut noch komen, waut wie woaren oppwakjen. Wie danken die fa dee aul, dee waut woaren Deliverance beläwen von beese Jeista, von Oppression, von Depression un von de Suicide un von Schnieden un von waut emma de Jugend lieden von dee. Wie danken die aul em Verut fa de Jugend frie moaken. Wie spräakjen, daut dee woaren frie woaren. Wie spräakjen, dee woaren frie woaren. Wie spräakjen daut onse Kjinja, wie danken die fa onse Kjinja, dee woa wie aunfangen to belieren, soo aus et jehieet. Un dee woaren die veharlichen un en Ea un en Awe un en Wunda hoolen. Jesus, wie danken die doafäa. Jesus, wie danken die, daut du sajchst, habt nich Angst, ekj hab de Welt äwakomen. Jesus, wie danken die doafäa, wie haben nich Angst. Wie haben nich Angst. Hab nich Angst. Sie prowen entschloten. Jesus, ekj dank die fa diene Leew, waut du utjegoten hast derch dän Heiljen Jeist. Ekj bäd krakjt nu, Jesus, daut dise Leew opp jiede Persoon perseenlich woat krakjt nu just pouring. Pour it out. Just pour it out, Lord. Pour it out, Lord. Ekj release de Leew vom Voda. Jieda eena, wäa sikj auleen feelt, dee woat dän Voda beläwen. Like never before. Like never before. Jesus, wie moaken ons op fa diene Leew. Saj, ekj moak mie op. Un ekj näm de Leew aun, waut du mie met leefst. Weet jie daut, daut Jesus sajcht, de Voda leeft junt met deeselwje Leew, waut hee Jesus leeft? Wäa haft een Twiewel, aus Gott Jesus leewen deed? Es doa irjentwäa, dee weet nich, nä, aus Gott Jesus leeft? Wudden aule sajen, see sent junt gaunz secha, dee leeft dän met aules, waut dee wia. Weet jie daut, dee sajcht, met dee Leew best du jeleeft? Met deeselwje Leew best du jeleeft? Ekj bäd eefach opp iernst von de deepste Bennaschte een cry hab ekj out unto the Lord, daut hee ons woat siene Leew utjeeten, soo daut wie dee woaren beläwen, jieda eena perseenlich. Aus du tus em Bad woascht, de Nacht em Droom, ooda enne Vision, ooda em Himmel nenjenomen woascht, ooda krakjt nu, wua du nu steist, un du feelst dee bloos, receive dee bloos. Receive dee bloos. Lot dän Odem von Gott äwa die pusten, soo daut dee nieet Läwen, de Odem von Gott es Läwen, un dee äwa die pust, daut es Läwen. Daut es Leew. Jesus, wie danken die fa Heilunk. Ekj spräakj Heilunk em Nomen von Jesus Christus. Es et seelische Heilunk? Es et kjarpaliche Heilunk? Es daut Heilunk fa diene Seel, daut du saust kjennen prosperen? Waut emma die fa Heilunk fält. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, sie jeheelt. Sie jeheelt. Whole. Abundant life. Äwarannendet Läwen. Äwarannendet Läwen. En jieda eena. Un wan du woo hast jeseenen von dise Owes, actually, mott ekj mol Buße doonen. Fa waut ekj jedonen hab, wua see mie han schlajcht nojerät, daut stemmt, ekj hab kjeenmol Buße jedonen. Vondoag es de Jeläajenheit. Vondoag es de Jeläajenheit. Wua emma dien Jewessen die aul woo lang beploagt haft, un du sajchst, ekj weet sea goot, wäajen dit kaun ekj nich wiedakomen. Komm vondoag met daut. Lot daut Licht doa nopp dachen. Jesus sajcht, lot de Woakjen aum Licht jebrocht woaren, soo daut dee woaren aum Licht jedonen woaren. Wan du de diestre Woakjen woascht aum Licht brinjen, daut es waut die Krauft jeft, daut nich mea to doonen. Buße fa daut Rikj Gottes, un daut kaust du daut Rikj Gottes kjeenmol oawen. Johanes säd emma wada, doot Buße. Doot Buße, wan du weetst, du hast Dinja vestoaken, daut es Tiet. Lot die daut nich lenja daut Jewessen hoat moaken. Derch daut, daut woat ons Jewessen hoat un daut es met een brennheetet Iesa jestampelt. Doa kjemt ne Tiet, ons bodat aules nuscht mea. Wan die daut leewa lachat, ooda du denkjst, ah, daut es sea leicht mäajlich, daut Jewessen es hoat jeworden un jestampelt met een heetet Iesa. Soo, wan wie nich mol kjennen Buße doonen, woa wie Gott froagen, de Jnod un Metleet, daut wie kjennen Buße doonen. Soo daut ons Hoat wada kaun weekj woaren. Daut daut nich ne hoade Schal drom haft. Un daut wie siene Stemm nich hieren. Daut sajcht, vondoag, wan du siene Stemm hieescht, dan vehoa dien Hoat nich. Well noch wäa perseenlich Jebäd haben, kaun well ekj no väaren komen, wie woaren hinja bliewen. Halleluja, Halleluja. Jesus, wie sajen Dankscheen fa de miracles, waut du deist. Wie sajen Dankscheen fa onse Uagen opmoaken. Wie sajen Dankscheen fa Heilunk. Wie sajen Dankscheen fa de Krauft, waut doa vom Himmel kjemt. Wie kjennen nich aundasch sajen, aus dit es de Dach, waut de Herr jemoakt haft. Wie woaren ons freien un froo sennen doabie. Wie kjennen nich aundasch sajen, aus lot de Schwake sajen, wie sent stoakj, wiels wie haben beläft, woo stoakj wie sent, even wan wie bloos bekjanen met daut Broot vom Himmel es, waut wie äten. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die fa die stoakj Bewiesen. Wie danken die fa jieda Dinkj, waut du deist un doonen woascht. Wie danken die, daut du aule Sinden betolt hast. Jesus, wie danken die doafäa. Halleluja. Halleluja, Halleluja. Wan irjentwäa es, dee woat sajen, ekj hab noch niemols Jesus aunjenomen. Un dee woat sajen, ekj wudd well. Wie sent reed om die halpen. Oba ekj kaun die gaunz leicht sajen, waut de Bibel sajcht von Jesus aunnämen. De Bibel sajcht, wan du von Hoaten jleefst un met Mul bekjanst, dan woascht du jerat. Un jerat, wan du jerat woascht, daut meent krakjt nu. Wan du daut jleefst, die deit de Sinden leet, du deist Buße fa de Sind un du nemst daut aun, daut Jesus sien Opfa auleen es jenuach. Die fält een Rada, du kaust die nich raden. Du steist daut too un du nemst daut aun. Dan woascht du jerat, du woascht wada jebuaren. Un dan best du von de Sot jebuaren, waut doa nich jeit to corrupting. Daut sajcht en Petrus, wie sent von de uncorruptible seed, sent wie wada jebuaren. Daut Sot jeit nich to corrupting. Wan du een Sän Gottes jeworden best un du halst die aun dän un du ranst em Gloowen, soo aus wie vondoag jelieet haben, dan best du fa aule Eewichkjeit sien Kjint. Oba bliew nich bie bloos bekjieren, nemm uk de Taufe vom Heiljen Jeist. De Taufe vom Heiljen Jeist woat die Krauft jäwen, dee woat die Sieg jäwen. Dee woat die daut jäwen, daut du aules kaust äwakomen, waut de Welt die em Wajch schmieten deit. Doa woascht du äwakomen. Oba dan uk de Wotataufe. De Wotataufe es sea, sea wichtich. Daut es daut ieeschte Bekjantnis, waut du jefst met dien Gloowen. Fisischet Bekjantnis, wua du sajchst, ekj stoaw met Christus toop, ekj woa begroft, ekj sto opp. Ekj sie en Christus siene Jerajchtichkjeit nenjedeept. Daut es waut wie bekjanen met de Taufe. Irjentwäa Wotataufe fält, lot ons weeten, wie taufen junt wellich. Wie kjennen hia Wota haben, Sindach, ooda uk noch vondoag, wan du west. Wie kjennen taufen. Soo moak daut kloa, de ieeschte Stap vom Gloowen, wan du ieescht jetauft best, met ieeschtens wada jebuaren, jetauft vom Heiljen Jeist, oba de Wotataufe es wichtich. Soo woa em Wota jetauft. Jesus, ekj dank die fa de Gootheit, waut ons to Buße leit. Jesus, ekj dank die, daut du nie nich wäm hast wajchjeschekjt un jesajcht, du saust ieescht noch lenja suffering. Jesus, wie sent soo dankboa doafäa, daut du sitst, du heelst aul, du deliverst aul, du satst aul frie, wäa no die kjemt. Du deetst even de aundre Volkj, waut de Hunden jenant worden. Wan du sitst, de deliverance wia fa de Kjinja. Dee kjrieech noch daut, wan dee tofräd wia met de Kjreemels unja dän Desch, dan sätst du noch, dit, du kaust et haben. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die fa, daut du daut Wuat brukst toom ons lieren. Oh, sharalababa. Rema sakanina na se terele bese kena sa. Well jie oppstonen, wie wellen bloos een Stootje toom bäden, waut schrakj sent met bäden. Wan wie doonen bäden un wie releasen Gott ut ons rut, un dan, daut es eene harliche Atmosphäre, waut wie doonen createn. Daut es sea wichtich, daut de Kjoakj daut engaging, daut wie aula toop aum Gloowen stonen un loten de Harlichkjeit raufkomen, because dee läft aul aun ons. Wie kjennen dee frie gonen loten, äa fausthoolen. Un doawäajen es daut soo leicht, daut doa soo väl distraction es. De Kjinja rannen rom un vetalen, ooda even groote Menschen sitten un lachen äwa dän Tiet, wan hia jebät woat. Daut es super sea wichtich. Gott mott en Ea jehoolen woaren. Wan dise Menschen hia expecting von Gott waut, woa wie met toop stonen em Gloowen un Gott siene Harlichkjeit releasing, daut dee woaren kjrieen, waut dee froagen. Rasi kata tara la basa kaini sa tara la bahai. Häw diene Stemm opp, kjrie un velia daut Wuat, schäm die nich. En Gott sien Rikj es nich mol toom schämen, du best Harlichkjeit un Lowen. Shari hika pasa kanya se tere lebe se kina sa kayara la bahai. Robo bo se kena sa kanyi sara la baha kina ra dahai. Rebe be basu kuyara la masi kana sa kayara la baha. Rebe se kinyara la base tere lebe he. Robo se kena su kuyara la base ne re re re. Rodo yima sa kanyi sa tara la basai. Roso konyina na se tere lebe he. Ruba bai. Ome se. Reme se kina ha tere le he. Roso kunyana na sa kayara la bahai. Reti yara la basa kayitara la la la. Rama se tere le bese kira la baso. Reme se kene se tere la basai. Roso kunyina na sa kayara la masai. Robo se kena sa kuyara la bahai. Risa kama sa kayara la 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 la. Roso kunyina sa kayara la bahai. Ekj saj, kjrie nich groot, ekj näm daut dobbelschniedende Schwieet un I pierce you derch de Seel un Jeist un Moakj, soo daut aules kaun utenaunda jedeelt woaren, daut du kaust breakthrough haben, waut die trigjhelt. I break that off in Jesus' name. Ekj saj, kjrie nich groot, em Nomen von Jesus Christus. Daut dobbelschniedende Schwieet, daut es jenuach toom die breakthrough kjrieen. Daut es jenuach fa diene breakthrough. Daut es jenuach, no waut du froagst un du woascht haben. En Jesus Christus sien Nomen. En Jesus Christus sien Nomen. Daut dobbelschniedende Schwieet es, wan du em Tungen rätst. Bruk daut Schwieet, daut du bosja doa han kjemst, wua du han west. Jesus, ekj dank die, ekj dank die, ekj dank die fa breakthrough. Ekj dank die fa daut du diene Kjinja jefst, no waut dee froagen. Ekj dank die. Ekj saj, krakjt nu, wie froagen bloos daut du daut woascht releasing. Un ekj release daut krakjt nu. Waut du derch mie releasing deist, fa daut see kjennen kjrieen, waut see jefroacht haben. En Jesus sien Nomen. En Jesus sien Nomen. Rasa kayara la basa kanya sa kayara la ba ba ba. Robo bo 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 sa kanya na se tere le behe. Roso konyina sa kayara la bahai. Roso tere le be be be. Robo bo bo se kena sa kayara la hai. Roso rolo bo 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 bo. Robo bo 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 bo. Lass den Mund still geben. Rodo ya masa kanya se tere le behe. Rodo do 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 do. Rasa kanya masa kaya. Raka masa kanyina satara la basa kayara la bahai. Roso koyara la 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 la. Jesus, ekj dank die fa dän breakthrough, waut de eldre Menschen vondoag noch kjrieen. Daut du wiest ons daut derch äa, daut daut never too late es. Du wiest daut daut krakjt nu, waut daut ella es, un du jefst an, waut see jefroacht haben. Jesus, ekj dank die doafäa. Rase tere le besa konyina sa tere la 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 la. Robo so konya sa kayara la hai. Rose tere la basa kayara la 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 la. Roso koya ya. Licht. Licht derch dän gaunzen Kjarpa. Licht un Läwen. Licht un Läwen derch dän gaunzen Kjarpa. En Jesus sien Nomen. Sharisa katata tara la basa kanya se tere le behe. Roso konyina nana sa kayara la bahai. Robobo. Reme se tere la bahai. Jesus, wie danken die fa disen Owent. Wie danken die, daut du hia best, woa wie Gott die Ea jäwen, jeff dän Handklapp un dank am fa wäa hee es. Jie online, loft un dankt dän aulmajchtjen Gott, dän matchless name Jesus Christus. Soo woa wie am lowen un ieren, bat soo wiet vondoag. Un wie woaren hia Sindach zemorjes